Pinjam 2 juta 400. Nyoe ka tong peunoh. Nyang pinjam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tidak boleh tidak bagi orang mukmin, melainkan empat perkara. Hanjeuet han bak geutanyoe ureuëng mukmin. Hanjeuet hana bak geutanyoe ureuëng mukmin. Sama dengan wajéb na. Keucuali peuet peukara. Watée taneuk cok beukulét, bak ureuëng mukmin wajéb na ataupun bak ureuëng mukmin beuna peuet macam. Ha, bak geutanyoe mukmin harôh na peuet macam. Nyang peurtama, rumoh nyang luwah. Rumah nyang luwah. Rumoh nyang luwah. Nyang peugah rumoh luwah-luwah. Nyang geumeukeusut di sinoe kalbus salim. Nyang geumeukeusut di sinoe rumoh nyang luwah, até nyang seujahteura. Kiban nyang geukheun até nyang seujahteura, pat seujahteura nyan dari 10 boh peunyakét. Nah, nyang peurtama beuna bak ureuëng mukmin rumoh nyang luwah, artinya kalbus salim, até nyang seujahteura, nyang geukheun até nyang seujahteura beuseujahteura daripada 10 boh peunyakét. Toh peunyakét nyang 10 boh nyang ka lheueh geupeugah-peugah baroe. Nyang peurtama, ujub. Bak até geutanyoe bék na sifat ujub. Makna ujub mengherankan diri. Hireuen droe keudroe tanyoe. Inoe geuangkée malém sidroe. Nyang sidroe tanyoe. Ha? Anu kucing pane mutapu raja. Lôn nyang malém, lôn nyang teuga ibadat. Droe keuh nyang peumulia, droe keuh nyang nyoe, droe nyang kucing, nyan geukheun ujub. Hireuen droe keudroe. Nyan nyang peurtama. Beusunyi lam até geutanyoe ujub. Ujub nyoe jipajoh keubajikan, ubena keubajikan, walau kitab cukôp manyang tabeuet, walau tameuratéb tieb-tieb malam, walau sebagai-sebagainya ibadat nyang takeurjakan, apabila na ujub lam até geutanyoe, nyan ka hana tanyoe, hana pahala. Nyan beusunyi bak geutanyoe rumoh. Nyan geukheun rumoh nyang luwah bunoe, bak até nyan bak inan. Teuma meunyoe luwah rumoh kon lom teumpu. Padé toh pih lom keunan, uni dampéh pih lom keunan, padé maso pih lom keunan. Karena luwah rumoh. Ha, meunan cit até geutanyoe seujahteura. Hana geutanyoe sifeuet ujub. Na mandum geutanyoe troh geutanyoe. Teutapi, taedarkan binéh, tageuseu binéh. Ya, kan? Bék na. Nyan nyang peurtama beusunyi. Nyang keudua, beusunyi daripada ataupun beuseujahteura bak até geutanyoe, ataupun bék na bak até geutanyoe teukabô. Nyang geukheun teukabô kiban? Nyang geukheun teukabô meunyoe gob hana yub. Nyang beutôi jak tanyoe. Ha, meunyoe gob hana yub, nyan kheun teukabô. Meunyoe mungkée hana bodi. Ha, nyan kheun teukabô. Ha, meunyoe duek hareuta kah peue, leubeh hareuta lôn. Ha, nyan kheun teukabô. Ilôn nek-nek keunoe kaya, hai nek nyang kaya jian na. Ha, nyan kheun teukabô. Dan sebagai-sebagainya. Nyan beusunyi. Óh lheueh nyan jumoh. Tamak, ha. Sifat jumoh. Beusunyi lam até nyoe sifat jumoh. Bék jumoh. Bék lagée jingkôi Aceh. Jingkôi Aceh watée jingkôi ukeue mandum. Hana rot binéh. Tapi jingkôi Jawa watée prap ratak bli rati, binéh keunoe sampai rati. Tu tegoe. Ya, jadi nyan bék na makna sifat jumoh. Nyan sifeuet jumoh jipajoh amai keubajikan, karena nyan peunyakét 10. Nyan nyang keulhée beusunyi daripada peunyakét 10 até nyoe. Jadi, bék na bak nyoe sifeuet jumoh. Keumudian ria, nyang keupeuet ria. Nyang geukheun ria, peubuet amai keubajikan peuleumah bak ureuëng. Meunyoe meuseujid seumayang sunat, kujai. Meulek lam seumayang. Allah, pih nota deh. Sik ulée-ulée mah, geuteupeue batée tasik nyang batée seumayang. Nah, bak kucung mata. Allahu Akbar. Ha, itu kucung. Nyang keudua. Meunyoe rumoh, meuwajéb dah. Ya, nyang keudua. Jadi, peuleumah-peuleumah bak ureueng. Jadi, kiban cit geutanyoe ibadat di meuseujid ngon rumoh beusama cara keuadaan. Meunyoe i meuseujid 5 minét lheueh seumayang luho kan, ata di rumoh pih tunang tu. Nyan geukheun kon ria. Tapi ikeue ureueng taolah ibadat geutanyoe, di likot ureueng nyan ka lagée jeuet droe, nyan ka geukira ria. Ha, beutama. Seumayang sunah lom hana pré. Salah. Meuseujid, ya? Ataupun lasah bak teumpat ramé lah. Meunyoe rumoh hana ju. Assalamualaikum, salam, assalamualaikum, hana meuteumé meuseulaweuet keu Nabi ka keudeh u yup. Nyan geukheun peunyakét ria. Peuleumah bak gob ibadat. Ka, ka? Óh lheueh nyan hubbud dunya, cinta kepada dunia. Teuma tanyoe udeb dunia dan cinta kepada dunia. Nyoe, nyang geukheun cinta kepada dunia, dunia semata-mata, akhirat tan. Nyan cinta dunia. Tapi na ateueh nama na bu beuleu-leu. Eungkôt beucut-cut, donya beubeuna, akhirat geutanyoe nyan hana kira cinta kepada dunia. Ha. Óh nyan hubbul jah. Cinta kepada meugah. Ban hana meugah buet tapeubuet nyoe, ka hana paih lé. Jadi, peue tapeubuet nyoe buet beumeugah, cinta pada meugah. Sama dengan peugah-peugah bak ureueng. Peugah-peugah bak ureueng. Nyan kheun beumeugah-meugah droe. Cinta kepada meugah. Nyan peunyakét gohlom. Nyan beubunyi latée nyoe. Teuma na latée nyoe, lé na, na, ho, tapi lôn péng peugah nyan mandum kana lé. Mandum na mandum. Mau orang lain, ho. Tapi nyang boleh peugah, buta teupeu, buta apa nyan, supaya, oh, ka troh. Kira minée. Oh, ka troh. Teuma mi hana tateupeue. Tapi keu putra nyan. Padahai tukang peubantu amai. Ya, nyan kheun hubbul jah, cinta kepada dunia. Óh lheueh nyan hubbus syahwat, cinta kepada syahwat, cinta kepada syahwat nafsu. Nyan bèk muphom nafsu syahwat nyan cinta pada syahwat, hana meukawen, ka meunan. Makna syahwat nafsu. Makna nafsu, hun keu nyoe, hun keu jéh tu. Lagèe hun keu meukaji. Ha? Pajoh jih hai. Nan cit mita hareuta, makin hai pajoh makin teuga mita. Ibadah hana, nyan keuh hubbus syahwat, cinta kepada nafsu. Óh lheueh nyan sifeuet ghadab. Ghadab nyoe keumarahan. Até geutanyoe keumarahan. Ban jikheun lé gob ka beungèh. Teuma meunyoe bunoe rumoh nyang luwah, Kon padé soh, padé masoe jeuet that meunan lom. Meunan cit até geutanyoe seujahteura daripada ghadab, seujahteura daripada keumarahan. Nyan peue nyang jikheun hai luwah, hana beungèh lom. Nyan hana jeuet han bak geutanyoe ureueng mukmin adalah Peuet peukara. Nyang peurtama, rumoh nyang luwah. Nyang geumaksud rumoh nyang luwah adalah qalbun salim, até nyang seujahteura. Ya, kan? Nyang keudua, pakaian nyang ceudas. Pakaian nyang ceudas. Ka luwah rumoh beulagak pakaian. Nyang geumaksud beulagak pakaian, nyang geumaksud pakaian nyang ceudas di sinoe. Putra, akhlakul karimah. Akhlak mulia. Beuna akhlak. Nyoe meunyoe na akhlak, kiban akhlak? Adab. Nyoe adab ngon mak kiban teujaga. Adab ngon ayah kiban teujaga. Adab ngon gurèe kiban teujaga. Adab ngon ureueng tuha kiban teujaga. Adab ngon ma tuan kiban teujaga. Adab ngon ayah tuan kiban teujaga. Ya, bèk ayah tuan ka ada keunan-keunan. Ayah tuan keunan. Bèk lagèe geutanyoe pajoh manok, boh manok Australia. Teuma manok beungèh boh pajoh aju. Nyoe na cit ayah tuan, ma tuan keunan, aneuk uem nyoe. Oh, dah bukan. Nyang bèk lagèe nyan. Ha? Ha, kiban cit, oh, kana berarti ka kureueng jih. Geuthèe, nyan jih geupeugah leubeh agak. Bèk sapai ngon ma tuan tu. Meukleh laju. Ha? Memang nyoe bèk sapai ngon tuan bèk sapai. Nyan jameun akhé, nyan jameun awai na upu. Nyoe jameun nyoe. Nyang bèk sapat. Jadi hana karu. Ha, nyang paléng peugah meunan harus mundur nyoe. Pakon adab dikemukakan. Ya, oh meunoe ngon ma tuan, oh meunoe ngon ayah tuan, oh meunoe ngon ma droe, ayah droe, oh meunoe sama kawan. Nyan hana jeuet hana, meunoe ureueng mukmin, hana jeuet hana, bah. Sama dengan beuna. Ya, pakaian nyang jelas. Ilmu adab, akhlakul karimah. Nabi nyoe berhasil geumé agama ngon adab. Geutanyoe hana adab, na peue hai geumé hana berhasil-berhasil. Ka 20 thon. Hana adab. Jadi beuna adab, ha? Ha, jadi beuna adab cara tajak masyarakat kiban. Ha, cara tajak ngon ureueng nyang hak tahoreumat kiban. Ya, sehingga berhasil. Hana geumé laén-laén Nabi buat. Dan Nabi ban bangkét keunoe bumoe. "Innama bu'itstum li utammima makarimal akhlak." Nabi geuyue peurbaiki akhlak manusia. Watèe Nabi ka geuba agama, akhlak lé geujak keu. Kiban cara akhlak, akhlak droe Nabi. Akhlak droe geupeugöt bak masyarakat. Sehingga jingieng lé kaum jahiliyah. Lagèe keuneuk nyoe agama Muhammad mé. Ubena nyang na adab nyang keujih sidroe. Jadi watèe geupeugah geuba tauhid patéh laju. Ha, geutanyoe droe dilèe hana adab. Jadi na peue hai, hantom ureueng hana adab, hana hantom ureueng. Ya, meunan kan? Jadi nyang geumaksud bunoe pakaian nyang cerdas adalah ilmu akhlakul karimah, akhlak nyang mulia. Nyan cukup penting. Akhlak nyoe di bawah hukum wajéb. Kon sunat nyoe akhlak wajéb. Bunoe peunyakét 10, ha. Nyan akhlak peunyakét 10 dah, ha? Harus beuna akhlakul karimah. Nyambung droe deungon ureueng nyambung habéh. Nyan nak geuyue. Nyan teugabu ada peugah nyan na bak pasal laén. Teugabu ngon ureueng teugabu jeuet. Geuyue teugabu ngon musoh jeuet. Teugabu ngon teugabu jeuet. Igoe ipeugah berarti na neuheun meu-5 hekta. Tanyoe jeuet peugah 10. Nyan jeuet. Ha. Nyan lagèe buet wali dia peugah berarti Indonesia masa Aceh nyoe berarti Indonesia, Aceh berarti lam siuroe simalam habéh. Beutôi jeuet nyan ilôn sijeuem. Nyan jeuet teugabu teugabu. Teugabu, poh teugabu. Mong poh mong. Ya, lagèe neukalon, pokoknya beupoh ngon nyan seumalom jeuet. Teugabu teugabu jeuet. Ya, nyang bèk, ureueng hana teugabu, nyan geuyue meureundah diri. Ureueng teugabu, geuyue peuteugabu. Nyang geuyue lé agama. Ya, jadi, nyang dimaksud bunoe pakaian nyang cerdas adalah akhlakul karimah. Nyang keutiga, kuda-kuda nyang pantas. Nyang maksud ngon kuda nyang pantas, putra amalan salihah, amal nyang saleh. Kuda nyang teuga plueng, rumoh kana luwah, pakaian nyang ceudah, beuna honda atawa nyang kaya itu. Putra teuma kuda nyan, amal nyang saleh. Beuna amal nyoe. Beuna amal nyang saleh. Toh nyang geukheun amal nyang saleh? Ibadat-ibadat sunat beuna, kana wajéb beuna sunat. Ya, jadi meunyoe amal wajéb nyan amal saleh. Amal saleh, amal sunat dulu. Ya, beuna. Nyang geumaksud kuda, kuda nyang pantas. Ha, sikureueng-kureueng teuh beuna lah sunat-sunat, seumayang, limong boh watèe, geupeuna sunat rawatib. Nyang geukheun sunat rawatib, putra sunat. Keunan geukheun sunat rawatib. Putra nyang geukheun sunat rawatib. Nyang geukheun sunat rawatib putra, na ingat? Ataupun, meunoe, sunat geukheun sunat rawatib, sunat seumayang nyang diiringi seumayang peureulèe. Nyang ingat, nyang geukheun sunat rawatib, sunat seumayang nyang diiringi seumayang peureulèe. Dalam artinya, sunat seumayang sigohlom seumayang peureulèe, sunat seumayang óh lheueh seumayang peureulèe. Nyang geupeunan sunat rawatib. Teuma pat-pat sunat nyang na, bak limong boh watèe nyan pat-pat nyang na diiringi. Cuma nyang hana sagai, óh lheueh seumayang asa dan óh lheueh seumayang suboh. Nyang hana sunat. Meunyoe laén, keu likot na, sigohlom luhô saja ulôn seumayang sunat, sigohlom luhô dua rakaat, karena Allah Taala. Óh lheueh luhô saja ulôn seumayang sunat, lheueh luhô dua rakaat. Sigohlom asa saja ulôn seumayang sunat sebelum asar. Lheueh asa hana. Ya, sigohlom mugreb saja ulôn seumayang sunat sigohlom mugreb, meunyoe mantong watée, meunyoe panyang watée. Óh lheueh mugreb saja ulôn seumayang sunat óh lheueh mugreb dua rakaat. Sigohlom isya saja ulôn seumayang sunat sigohlom isya dua rakaat. Óh lheueh isya saja ulôn seumayang sunat óh lheueh isya dua rakaat. Sigohlom suboh saja ulôn seumayang sunat sigohlom suboh, atawa saja ulôn seumayang sunat fajar jeuet. Tateuoh sunat fajar jeuet, sunat sigohlom suboh jeuet, dua rakaat. Óh lheueh suboh hana lé sunat. Sama dengan bak seumayang limong boh watée, nyang hana sunat cuma dua boh watée, dua pat sagai. Óh lheueh. Óh lheueh suboh dan óh lheueh asa nyan hana sunat. Meunyoe bak Jumat hana seumayang leuhô, toh sunat rawatib nyan, sunat sigohlom Jumat. Nyan sunat rawatib meunan. Saja ulôn seumayang sunat sigohlom Jumat dua rakaat. Saja ulôn seumayang sunat óh lheueh Jumat dua rakaat. Nyan geumeunan sunat rawatib. Sunat rawatib nyoe dikuatkan. Makna dikuatkan geupeubrat. Nyan, sikureueng-kureueng walau hana sunat laén, beuna sunat rawatib. Walau hana limong watée, beuna ladôm. Nampak kan? Ha, teuma nyang ka jok, ya bunoe berarti, hana i rumoh, berarti di ramé ureueng. Di meuseujid. Nak deuh. Nak deuh. Ya. Jadi nyang boleh peugah, nyan geukheun amalan salihah. Nyoe beumuphom ilée, beutingat ilée. Nyang geukheun sunat rawatib. Kadang-kadang meunyoe tabeuet-beuet dekat-dekat Abu Seubuet, hana kapeugah lagée nyoe. Gobnyan basa kitab geupeugah. Ka biasa basa kitab. Sunat rawatib geukheun ghadab. Nyang muda-muda ghadab, ghadab. Padahai marah, sifat marah. Meunan cit sunat rawatib, sunat rawatib. Puhom. Nyang neubeuet sunat rawatib, neubeuet dah kali tu, no. Ya. Hana tateupeue. Jadi, beutateupeue makna. Nyang geukheun sunat rawatib, nyang keu sunat diiringi seumayang peureulée. Keu likot seumayang peureulée. Nyang hana dikeue adalah bak seumayang suboh ngon seumayang asa. Nyan hana. Bak seumayang suboh duha, duha. Nyan geumeunan sunat rawatib. Nyan ingat, oh. Nyang geukheun sunat rawatib, sunat diiringi seumayang peureulée, beutingat keunan. Ya. Nyan lagée saban kheun seumayang arba'in. Geutanyoe ka keu arba'in, arba'in. Watée geujak Makkah na seumayang arba'in. Sang na, teupeu mantong sang. Putra ada arba'in hana teupeu. Nyang geukheun seumayang arba'in, seumayang 40 rakaat berjamaah, meuteumeung takbir, dilikot takbir, teupeue lom. Hanjeuet mayeue. Ataupun na gak seumayang arba'in Madinah, batas seumayang arba'in Madinah. Na gak seumayang arba'in Madinah. Tapi geumayeue, geumeuseuboh. Hana kira arba'in. Nyang geukira arba'in, seumayang 40 boh watée, meuteumeung takbir, dilikot takbir teungku imum. Hanjeuet lheueh watée. Berjamaah sabe, meuteumé takbir, dilikot takbir teungku imum. Nyan arba'in. Allahu Akbar, teungku imum. Allahu Akbar. Bék mayeue, bék meuteumé. Nyan barô geukira arba'in bila meuteumé 40 boh watée. Soe mantong nyang seumayang arba'in geupeugah donya lé Nabi. Nyan geujaminan lé Nabi watée maté han maté munafék dan han maté Nasrani. Nyang geujamin. Nyang keujeuet maka ureuëng jak Makkah, ureuëng jak haji, teutab arba'in na geupeugöt. Ureuëng jak ihram, umrah, nyang treb watée. Na arba'in karena 8 uroe jih baru teumé. 40 boh watée. Keu 8 uroe arba'in, baru na teumé. Nyang beuteumé, tiep-tiep boh watée. 40 rakaat. 40 rakaat, bukan 40 rakaat. 40 boh watée. Kon, 40 boh watée, beumeuturot-turot, beumeuteumé takbir, dilikot takbir teungku imum nyang geumeunan seumayang arba'in. Geupeuleupah apabila maté daripada munafék jaminan. Nyan meusigoe takbir imum ngon seumayang fardu ju, seumayang peureulée. Nyan keuh seumayang peureulée. 40 watée. 40 boh watée seumayang peureulée. Meuseu limong, peuet, 8 uroe. 5 boh watée siuroe. 5 kali 8, 40. Nyo. Nyang keuh 40 boh watée nyang seumayang peureulée. Beuberjamaah. Beutateumé takbir, dilikot takbir teungku imum. Nyan baru geukira nyoe arba'in. Hanjeuet masbuk. Hanjeuet masbuk. Meunyoe masbuk kan hana kira arba'in. Itanyoe bang geupeugah, geupeugah lé karom ureuëng haji nyoe, itanyoe dah seumayang jak Madinah, keupeue-peue Madinah, hana rukon haji Madinah. Jak seumayang arba'in. Ka keubeudôh jak hana rukon haji arba'in, nyang keu nyoe peureulée leumé. Keu arba'in, arba'in, na seumayang arba'in, na Madinah. Kiban arba'in. Hai, seumayang. Tanyong lah mangat sie. Oke, kameng. Kan? Usalli bang itu. Ha? Oh, usalli arba'in. Berarti meunyoe meuseurabi, meusti kalau saboh watèe dia teulat, masbuk. Payah ulang masalah. Hana kira arba'in. Hana payah ulang masalah, tapi ini hana kira arba'in. Padahal taulang hampir lewat dah. Lapan ureueng ni. Maka inoe keuh ureueng troh keudeh han geubi mayeueng ngon peulaén. Maka geujaga, geujaga dong Malik, geujaga ke bawah ya. Na tateumé arba'in. Jangankan ideh arba'in, inoe gampông jeuet. Saban cit, kan salah na saban. Nyang hikmah jih saban. Soe mantong jiteumé seumayang arba'in, 40 boh watèe meuturot-turot beurjamaah. Nyan geujaminan hana maté munafék, nyan hikmah. Meunyoe pahala, leubeh pahala di Madinah. Nyoe di gampông tu arba'in leubeh maté jeuet. Semua pajak, bagi di gampông tu, nyoe kai klé keudè di gampông ni dia datang. Nyan na preh bai kawan dia. Berarti dak inoe jeuet sih? Jeuet. Ha, man pahala jih, ha. Ha, ideh geucapai watèe, geucapai teumpat, geucapai teumpat di Madinah. Ha, bak Masjid Nabawi. Ideh ka meuteumpat, nyoe inoe dia bak keudè, iglé dia meunan kan? Ata nyang paleng le, nyang paleng le pahala, nyang paleng rayeuk deurajat masjid ka masjid. Ya, Masjidil Haram. Ha, lihat Masjid Nabawi Madinah. Ha, lihat Masjid Aqsa. Ya. Israel. Ha. Ni di Palestina. Palestina. Angka gantong Israel ni hambur. Kan, nyang murah mata kan. Mata ji dua kali kenyang je deh. Yang lain sama masjid derajat. Sadum derajat. Cuma meunyoe sabat di Aceh, nyang paleng rayeuk derajat Banda Aceh. Iya. Ha, oh, lian di Banda Aceh, treun ju u kota, u kota masing-masing. Berarti mungkin inoe dia berarti, 2000 nak kira. Angku Banda Aceh dah, nah. Nyang paleng rayeuk. Laén sama, meuseue makna sama meunoe. Tambah hajat meuseujid mirah, dia meuseujid beuliah meuseujid Lubuk Tuha, kawai. Jeuet. Jeuet. Satu derajat jeuet. Ha? Banda Aceh, nyang biasa deh. Jadi payah ta meuhajat tujoh boh meuseujid, jeuet meuseujid. Kiban tujoh boh meuseujid. Nyoe ku meuhajat, berarti beupuléh ku, berarti ku seudeukah seumén ban tujoh boh meuseujid. Tacok jurah nyoe meuseujid, meuseujid jeuet. Jeuet. Ha, meuseujid nyoe beulagah meuseujid teukeudi tameuhajat meuseujid lôn kira. Beupuléh sakét lôn. Ha, apa nama, kupuléh hajat lôn ataupun kupeutreun aneuk. Meuseujid beupuléh sakét aneuk lôn, kupeutreun meuseujid lôn kira. Geumeuseujid ban puléh geupuléh ulôn nibong jeuet. Ha. Ban puléh ka po rajak ka lôn kira. Tong meuseujid meusaboh, puléh meusaboh. Ha, jeuet. Ya, benar kan? Satu derajat. Tengah satu liter lah. Ateueh keu meuseujid, nyang jeuet aléh ho laén. Ya, liter di satu. Ya, nyang laén Masjidil Haram, Masjid Madinah, Palestina. Ya, nyang beda. Ya, meunan. Ka bunoe ilée teuntang seumayang arba'in. Ka taturi seumayang arba'in, seumayang 40 watée. Meuturot-turot. Lagi beumeuteumé takbir di beulakang takbir imum. Paleng tidak bék masbuk. Makna bék masbuk, beumeuteumé baca Fatihah. Bék karab geurukuk imum, nyan ka masbuk kira. Tapi meunyoe tingkat teuteumé habéh baca Fatihah, hana kira masbuk. Ha, kan? Nyang keu arba'in, kan? Kemudian meunan cit bunoe nyang geukheun seumayang rawatib, sunat rawatib, sunat nyang diiringi seumayang peureulée. Nyang geukheun sunat rawatib. Ka lé, kan? Nyan bunoe putra amalan salihah, putra bunoe budaya pantas. Ha. Kemudian nyang keupeuet, Lampu nyang bercahaya. Makna lampu nyang bercahaya, lampu nyang terang. Makna lampu nyang terang di sinoe beuna bak ureueng mukmin lampu nyang bercahaya. Makna lampu nyang bercahaya, ilmu yuntafa'u bih. Ileumèe nyang jicong peudigoe ileumèe agama. Nyoe keuh lampu nyang terang. Rumoh ka na luwah lampu, supaya nyoe ceuleuen han deuh, han rata deuh. Broh-broh bak ujong hana deuh, kuto-kutoran hana deuh. Geutanyoe na ibadat, ileumèe agama hana, sama dengan hana lampu nyang bercahaya. Sama dengan hana tateupeue cara ibadat, hana tateu'oh cara ibadat. Lagèe dewa bunoe. Dah seumayang rawatib, oh. Kiban cara niet hom. Kiban cara niet seumayang sunat rawatib hom. Karena hana ilmu pengetahuan, hana lampu nyang bercahaya. Ilmu kon lampu deuh takalon sah bateue nyan hana jeuet. Nyang keu ilmu agama. Jadi seluruh ibadat nyang geutanyoe kerjakan ka na ilmu. Ha, jadi ka na lampu bak tuboh nyoe. Nyan hana jeuet. Mana ka keu ibadat ikut-ikutan, peubuet gob peubuet nyoe. Ureueng gerak keu sop. Ha. Karena hana ileumèe teubuet. Fama kibai deh, faman ya'mal bi ghairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Ha? Ureueng peubuet amai keubajikan meunyoe hana ileumèe, amai nyan geurhom bak muka teuh geutulak. Ha. Dumna teuma ileumèe nyang peureulèe jituntut. Peue teuma nyang wajéb teubuet? Meuseu seumayang wajéb teubuet. Ileumèe seumayang beujeuet. Ileumèe meusuci beujeuet. Haji wajéb teubuet. Ileumèe haji beujeuet. Taneuk meunikah, ileumèe meunikah beujeuet. Pakon neubèk binasa nikah nyoe. Bèk watèe-watèe ka ilak nyoe ka saboh uni silom. Di watèe tajak bak teungku, hék teungku, hana teuh cok huköm, hana meutuléh lam kitab tu. Kurang kita contoh maleuek, hana teutuléh lam kitab kira. Abéh gah. Dah peugah ibu ka lakèe meu'ah geujak-jak. Kan haji ka tahan. Hana keunoe bi huköm. Nyang hana-hana teujadi lam kitab tu. Padahai bèk meunan. Nyang keujeuet taneuk meukawen, beuna ileumèe meukawen. Toh-toh nyang jatuh nikah. Toh-toh nyang hana jatuh nikah tapi hareuem woe. Beutaturi. Na lam hana jatuh nikah hareuem tawoe. Geupeunan zihar. Ha, peusa peurumoh ngon ma. Karena zihar nyoe watèe abéh seunang jih meuzihar keujadian. Meunyoe teubalek watèe abéh beungèh. Kiban watèe abéh seunang tameuzihar. Cikop seunang ngon lagak galak seutôt ngon geupeurumoh nyoe. Oh ma cikop tari muka gah lagèe beuseh lagèe muka malum masa muda. Kan kuat, kuat, kuat. Wak seunang that-that ngon peusa. Meunyoe watak jih? Nyang sifeuet hana peue. Oh, sifeuet hana peue. Ha. Nyang hanjeuet juzu. Anggota tuboh nyang hanjeuet sifeuet hana peue. Akai. Putih ke akai makai, makai pakai nyang ya dah. Nyang akai hana peue. Tapi sifeuet hanjeuet, aneuk jaroe, warna tuboh nyang hanjeuet. Nyan nikah hana rhot, tapi hareuem woe nyang hana taboh kafarah. Nyan tateupeue. Karena nyan idup bak agam. Oh, nyan huköm meunan cit lheueh meucre, huköm rujuk pada tateupeue. Bèk lheueh meucre, ka susah bak rujuk, ataupun tarujuk han sah. Cara rujuk. Ha, tu rujuk hana payah. Pane hana payah rujuk. Meunyoe kon sengaja hana peue, tapi meunyoe teulanjur wak beungèh, lagèe meunoe teumaleueng, wak teulanjur wak beungèh. Nyan kon teulanjur nyoe beungèh. Meunan cit bak seunang-seunang. Kan? Meunyoe keunan sebenarnya han teulanjur, pakon? Tu dasar beuna ileumèe lé phon, beuna ileumèe duek seunang han teulanjur artinya. Kecuali teukeujot. Ya, laén nyang teukeujot, teukeujot barang sengaja. Ha? Teungoh tajak kami tho, batèe. Teungoh latah, teukeujot. Ya, nanti. Ha. Wajih hanjeuet meu'en-meu'en, artinya dah hanjeuet lanjut. Ijih na nyang han sah jih meuteumaleuk. Ha, khusus jih ureueng teungeut. Ureueng teungeut ilôn po jih maleuk. Imusu jih maleuk, deungoe linoe. Nyan hana jatuh. Lagèe geutanyoe qadha seumayang teungeut. Kan? Qadha seumayang teungeut ngon dua kan? Ha, tapi wajéb qadha. Ha, meunyoe laén, jatuh tadi. Ha, lé nyang meunan cit tarujuk. Pane susah that tarujuk. Tarujuk. Jak aju peugah ilôn ka lôn puwoe nikah. Droe bak nikah lôn. Ka beureh. Asai beudeh deungoe, hai tem 10 goe. Nyang ka meukat nyoe. Ya, ya. Hana payah eu keu imum. Teuma keupeue ta-eu keu imum, kana buet tai teupeu lé imum. Ha? Neubèk jép keu mah. Neubèk rayeuk ma paséng sama saleh. Kai teupeu lé imum dan maleuk. Nyan putra kai woe lom. Tanyong keu imum. Nai woe hana. Geukheun keu imum. Ha, lôn jak. Meujak teumanoe tu, dia kalau taju. Nyan tu meunyo ka jiteupeue lé imum, ya imum tu puoh. Hana jiteupeue lé imum, meujeuet-jeuet. Poh 8, bak tawoe gurèe-gurèe, hana masak bu ka teumalu. Di watèe ka teuneuk, dah tu. Tapi cuma je lah, nyan bu, hana jiteupeue lé ureueng. Nyoe meunoe, tapi akhlak meunoe, meunoe jih ipar na akhlak ataupun mintèe na akhlak, sedangkan tuan na, hana akhlak bahasa gata inoe. Ha. Bahasa jinoe meunyoe tapeugah, mintèe loyal, sedangkan tuan hana loyal. Ha, ulok-ulok tuan. Nah lah bahasa tuan. Nyan meunoe nyoe. Nyan lagèe cerita Quran tu. Ha? Ha, Quran tu, tabeuet hanjeuet dari bab budok lah. Meunan cit meunoe tuan. Ma droe, ayah droe. Nyan memang Quran tu. Walau lagèe kiban teutap desya. Berarti meunoe nyoe, berarti makmum nyoe kan. Meunoe nyoe kan. Nyang meunan kan. Nyang keujeuet maka lagèe dua meunoe, leubeh göt bak duek sapat. Ha? Meunyoe ka duek sapat, meunyoe lagèe model nyan tuan, siat lagèe. Nyan geusé ju. Nyang keujeuet tabaca aja, watak-watak tuan nyang baca cit. Ha, kan? Nyang meunan jih teutap sampai meunoe nyoe. Bunoe cut bi. Ha. Teuntang seumayang bunoe. Tanyoe taéh bunoe, taéh lam watèe seumayang. Lam watèe tamong seumayang, contoh luhu. Luhu poh 1, poh 1 kureueng 15 ka taéh. Lheueh nyan jaga teuh baju ka tamong asa. Ka tamong asa nyan na dosa teuh, hai seumayang ka beujeuet kaza bunoe. Na dosa nyan. Dosa. Dosa nyan tu ka watèe leubeh. Seuweuet peuéh cok uroe nyang jipeudoh seumayang ka teungoh sa. Di poh 12. Nyang keujeuet kheun, beungoh, éh cok uroe, éh nabi, éh seupôt, éh pancuri, éh beungoh, éh Yahudi, kan? Jadi nabi keu éh nyang cok uroe, poh 11, poh 12 beudôh. Adak lam dayah, poh 12 beudôh, kan? Jadi meunyoe ka rab watèe leuhô dah beudôh, nyan ka desya. Watèe ka rab leuhô dah, nyan ka desya. Ha, di pancuri ji beungoh, kada malam cucu, ha. Nah, dia meugeulebek malam. Ha, ji seupôt, ha. Yahudi beungoh, ya. Ha. Cuma tanyoe bagi teuma dia nak kuéh beungoh, kuéh seupôt, dia keu éh Yahudi. Nyang keujeuet penting innama a'malu binniyat, mamandum hajat kepada niat. Neuniet dia nak kepada éh orang rasa. Jeuet. Ha, dan bah kerja kan jeuet. Sebab tanyoe ka Yahudi. Tanyoe ka Yahudi. Tanyoe cok uroe han teumé éh, dan sawét. Bah dah éh seupôt, dan niet. Lôn éh nyoe geulantoe keu éh cok uroe. Jeuet. Ha? Lôn éh nyoe nak teuga ibadat, na pahala éh. Hana taniet, hana pahala éh. Padahai bak ta éh hana pahala. Lôn pajoh bu nyoe nak teuga ibadat, na pahala. Lôn sôk bajèe nyoe nak beurangkat, nak mangat ibadat, na pahala. Kuhareukat nak teuga ibadat, na pahala. Mana hana bu, pajoh bu mubah. Hana niet hana pahala, na niet na pahala meunan lom. Ha, jadi dah niet dia. Meunan cit jeuet kata. Ha, bèk muphom teuh na ka jeuet kata. Muphom jih jeuet taniet, nyoe geulantoe taéh cok uroe, nyan hana desya. Ha. Ya, meunan dua. Jadi, mamandum hajat bala niet. Tamita, dia mita nafakah, nyan keuh jeuet geupeugah, ha? Sali in jahiltin nasa ana wa anhumu wa laisa sawaan alimun wa jahulu. Ureueng alim ngon ureueng jahé hana sabe bak Tuhanku, pakon leubeh di ureueng alim, kana geutem teuntun ilmu, pakon han tem di si jahé, sabe-sabe peuturot nafsu. Pakon hana saban bak Allah ureueng alim jih. Geuéh geuh hana pahala. Pakon na pahala? Geuniet. Tu na teuga ibadat pahala walaupun tak. Tajak toh ék. Nyang tajak toh ék, na watèe geudong meusuci, na taniet. Saja ulôn meusuci daripada baju na pahala, kana pahala bah ék. Maka inoe keuh han sabe ureueng alim jih. Bèk salah muphom. Geutanyoe ka peuturot nafsu, hana tapakèk adanya. Tapeuturot nafsu nyoe nafsu jih bak meunoe. Maka laén-laén peugah-peugah. Lam kitab laén nyang sering keu lam dunia. Iba lé Zuhud, kam hasanat ladzatan lil mar'i qatilatan min haitsu lam yadri anna tsamma fi dasami. Ba, padum na le makanan nyang jroh, Nyan keuh nyang poh manusia, manusia han jisangka, sinan nyang le racôn tubak. Nafsu bak tapeutrôn nafsu. Nyang keujeuet meunoe peugah hana saban ureueng alim lagèe buat hana saban. Ilmu cara mengerjakan, ya. Geuéh geuduek na phala, istirahat na phala. Ya, itanyoe desya. Itanyoe taéh deungon desya. Di ureueng alim geuéh na phala. Ibadat. Itanyoe bak taéh desya. Kiban desya apa dia? Taéh awai nyoe, biar éh bawai na awai, geubeudôh bak rumoh dia. Tinggal. Rata yue tinggal, rata keuneuk huan nyoe. Ya. Jadi keu badan nyan taéh nyoe kana ka desya. Tujuan na bagah beudôh na jak yue drien nyoe ka desya. Lé ureueng alim, nyoe kuéh nyoe na awai nak jaga gopoh lé untuk seumayang tahajud. Kana phala walau han jaga. Nyang peureulèe peugah, seluruh amal meuhajat keu niet nak meudapat phala. Kamoe meunan lam sufi. Tajak beuet mantong. Nyan dijeuet lom, ya, bab beuet, bab masalah beuet nyan. Lam kitab Ta'lim Muta'allim jeuet lom. Bab meununtut ilmu nyang bak. Kiban cara niet beuet. Sama jih lagèe kiban nyan. Keupeue tajak beuet? Nyoe kuak beuet nyoe nak gadôh jahé jeuet. Hana taniet sapeue. Hana phala beuet na nyang nyoe. Tapi hana saban phala lagèe nyang meuribèe rakaat seumayang hana saban. Ha, lôn beuet nyoe nak gadôh jahé jeuet. Ataupun lôn jak beuet nyoe kupatéh peudang. Meunan. Tapi sebaliknya mendapat desya. Lôn beuet nyoe keuneuk peugaru Teungku Imum. Nyan ka desya. Ha? Ha, Teungku Imum pakai aneuk dia. Ha, ataupun nyoe beuet nyoe keuneuk meudebat, ya, na desya. Nyan lom laén-laén. Ya. Jadi beuna, ilôn teuingat watèe nyoe beuet babu lé peugah. Nyang kiban nyan na beuet. Hom, barô peurunoe. Ha, nyan inoe nyang meukeusut bunoe, beda geutanyoe kana ileumèe ngon hana ileumèe, nyan badan nyang meuleugah. Kon meucéh ureueng alim keu ulém ulama. Alim meunurot droe. Geutanyoe berarti jeuet ileumèe seumayang, alim lé ileumèe seumayang. Ka jeuet na keulebihan taéh, kiban taniet taéh, kiban tapajoh bu. Kana ileumèe rata. Tajak meusuci, tajak WC, tajak taraék, tajak lôn meusuci daripada keuncing dan berak, kana phala. Tatôh ié mantong salah, tajak lôn meusuci daripada keuncing. Cuma keu tatôh ék, tajak keuncing berak, kana tatôh ék lagi. Tapi nyoe trok ié, duit. Ah, duit. Ah, jadi cerit. Nyang tiga duit. Kamoe ni batu ni rakyat. Sitil rakyat tajak meusuci daripada keuncing, kana phala meusuci. Ha, tajak meusuci daripada keuncing dan berak, kana phala rakyat, rakyat. Ya, meunan. Pikir mangat jih, mudah phala dan apa? Mudah tengok. Jadi Abi kan, kita tajak lam lempoh ke ya. Saya bengong-bengong tajak. Kana meucit leuhok bijak bui nyan. Nyang kiban, kadang-kadang untuk hai tajangkau, nam hajat keu samak aja. Hana, hana. Hana. Ya, lo. Hana, hana. Hana payah samak. Leuhok. Hana payah. Kan nyoe lagu dah, mana dah, jauh lampu dah, juk ke. Kamu labu juga. Ha, labu, labu, labu. Payah, payah samak jalan. Teh jauh jalan, nunggu ibu kau jalan, jalan dulu sini. Dan jak nyoe rumah jalan, dia perlu jalan. Tapi nyoe bak dua, nyoe bak pakaian dua-dua je dah. Ah, meunyoe leuhok, ya dah, lah. Ah, tapi meunyoe ék, laén. Ah. Nyan lé uroe nyoe ka meutingat, ka meutingat lagèe buah bunoe nyang peurtama seumayang rawatib, nyang keudua arba'in, nyang keulhèe nyoe cara-cara tata cara geutanyoe keurija, baik pun meureumoh tangga ataupun teuntang makan ataupun tameusuci kiban taniet. Ya, nah, sehingga hasil pahala nyang. Maka ulama-ulama sufi keramat. Horot keramat, keramat nyoe adalah le buet sunat. Makna keramat mulia. Geupeumulia lé Allah, wak le buet sunat. Nyang keuneuk ladôm ureueng hana malée meudeh. Jeuet keu Jawoe sagai. Ha? Tapi na cit nyang keramat, kan? Nak tadeungoe cerita jameun kon le, jameun pane na malée-malée ureueng. Kan kita lapan jeuet keu gampông, tapi keramat. Pakon sunat ni kalau geubuet. Geuseumayang geuh nyan 15 minèt leuhô. Itanyoe 5 minèt kali. Keuji peugah that lheueh. Jaweueb wajéb, hana keu wajéb tu nyan sunat. Jadi bak tapeuenteng sunat, jadi Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, Fatihah aja baca. Ha? Ha. Hai teh. Lé uroe awai, abéh. Yoh ka lam geudang ka baca lé doa. Peurtama geubaca Qul a'udzu falaq. Óh lheueh Qul a'udzu birabbin nas. Ha? Óh lheueh Qul huwallahu ahad. Óh lheueh geubaca geumeulindong kepada Iblih sampai peukaru gohlom. Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Geubaca nyan, ya. Baru usalli fardhu zuhri. Ha, geutanyoe hana. Ban tadong musalli hana takheun, dah lah kena. Allahu Akbar. Cuma jihnyan nyang tapeugah musalli, pih han janji. Ka keuh tapeugah meunan, nyang keuh nuni mantong. Saja seumayang peureulèe lôn. Nyan ban beda ureueng awai. Nyang peureulèe tapeugah, bila nyoe le takeureujakan sunat cukup mulia, wab le sunat. Ya. Jadi maka beutanoh. Ka bunoe, bunoe berarti aneuk meukawen keunan ileumèe meukawen supaya teupeulihara nyoe daripada fasèk-fasèk nikah. Ya, leubeh-leubeh di agam teungoh le beungèh. Hai peue le beungèh ekonomi teuh macam. Watèe tawoe kan péng tan kan ma nyan hana mo. Am prong-prong ka ilap. Ha, jadi ka tanoh lé peugah kan. Ha, han gaéh jaga peureulèe nikah. Oh, nyan cit meunan cit. Ha, peue-peue meunan ka meusumpah, nyan pih jaga, bèk sampai meusumpah, sumpah palsu tapi. Ha, sumpah palsu tapi nyan. Sumpah palsu beubahaya. Bak na sumpah palsu, ata hana tameusumpah. Meusumpah na, hana peue, hana keunong kafarah. Ata na, hana keunong kafarah. Tapi nyang keunong kafarah sumpah palsu. Ata-ata hana meusumpah nyan, nyan keunong kafarah. Oh, nyang meunan cit uroe deuem keu buleuen suci Ramadhan, nyan jaga bèk tinggai puasa. Karena brat that watèe takada payah boh fidyah nyan lingkeue thon. Lingkeue thon takada puasa payah boh fidyah. Na 3 thon lam siuroe, 3 khan arèe. 5 thon baru takada lam siuroe, 5 khan arèe. Oh, na beureugon ka tatinggai, inoe na pèng meucupoh ju fidyah, takhé kada jeuet. Nyang jeuet boh fidyah puasa. Takhé jeuet. Takhé jeuet, karena jih memang cit peuleueh jih keunoe. Meunyoe fidyah puasa, cit jeuet puasa. Pajan masa jeuet boh watèe ka maté, iboh lé wali. Meunyoe takhé, denda teungoh na lé, boh denda ju, bayeue denda. Lagèe nyoe topeng. Ha, bayeue berarti bungong je lé denda. Ya, jadi jih wajéb kada cit kan. Ya, jadi nyang peureulèe peugah, seluruh amal nyoe beuna ileumèe. Ka, kemudian dari surah itu nyang bahwa kesimpulan buliet saja. Han jeuet han bak geutanyoe ureueng mukmin beuna peuet macam. Han jeuet han bak geutanyoe ureueng mukmin beuna peuet macam. Nyang peurtama rumoh nyang luwah, nyang maksud rumoh luwah qalbun salim, hati sejahtera. Nyang keudua pakaian nyang cerdas, artinya akhlakul karimah, akhlak mulia. Nyang keulhèe adalah kuda nyang pantas, artinya amal nyang saleh. Nyang keupeuet adalah, apa namanya, lampu nyang bercahaya, adalah ilmu pengetahuan agama. Nyan tidak boleh tidak. Nyan baru sempurna nyang tanyoe peubuet. Mana ka tu? Oh. Bèk pulang bak Allah, ada pulang bak Allah meunyoe cara. Na ileumèe nyan, nyan pulang bak Allah. Teurimong, teurimong urusan Allah. Nyoe teurimong, teurimong urusan Allah, beusép cara teupeu. Ha, meunyoe hana sép cara, pane hasé masyhur. Allah tukang teurimong, geusah nyan urusan Allah. Ha? Sah kali peugah cara baroe, meunyoe meunoe buet sah. Ya, meunan. Nyoe murtad tapi hana nyan. Murtad, murtad nyan berarti dosa rayeuk, dosa rayeuk nyan bateue amai. Amai nyang ka ikot ka bateue. Cuma ka tateurimong Islam lom sah, tapi amai nyang miseue na ibadat ka 20 thon. Dumpeue ibadat na keunoe. Na phala nyang tatumpok berarti saboh gunong bukét Uhud nyang meubeuntuk phala. Nyan ban murtad ata nyan nyoe. Ka tateurimong lom hana lé nyan. Ka tateurimong lom. Na ukuran murtad, buet murtad rayeuk. Hana ju murtad, buet murtad rayeuk hana nyan. Ha, tapi murtad hana istilah murtad, buet murtad rayeuk. Ya. Dia ka murtad ngon keluarga kiban. Ka putôh. Ngon nikah lam peurumoh putôh. Ka lheueh lhèe jatuh. Itanyoe agam murtad. Itanyoe na bunoe kon Islam na peurumoh. Teungoh tanyoe beureuga lam na beugaul ngon peurumoh, geudong murtad tanyoe agam. Putôh nikah ngon peurumoh, nikah lhèe. Walaupun hana tateupeue murtad bunoe. Ucapan tanyoe bunoe hana tateupeue nyang murtad. Ah, nyang keuh penting-penting ileumèe hana tateupeue. Keunoe karena hana ileumèe. Oh. Bunoe ka murtad nyoe hai teupeue ka. Jadi, keubeutulan mata duek-duek ngon teungku cok roh ka ipeugah, oh, meunoe. Meunoe-meunoe ka kupeugah meunoe, kiban na murtad tu. Orang hai ka murtad tu. Murtad nyan lagèe nyan, itu tak sengaja memang hana ileumèe kan. Nyan kembali julo, nyan dimaafkan nyan. Bil. Nyoe nyang sengaja neutamong agama kafé, neuteupeue nyang agama nyan hana jeuet, lam neupeumurtad droe nyan bateue amai. Ngon nikah ngon peurumoh ka jatuh. Nyang ngon peurumoh nyoe ka biasa dong. Ha, ngon peurumoh hana payah rujuk lé, nyoe masalah murtad. Meunan dikembalikan, meunan kembali lom. Tapi amalan hana lé, amalan ka likot, ka bateue, ka ngoh. Ka jeuet kapui, ka jeuet kafé. Nyang jadi beuna murtad. Jadi nyang paléng peugah murtad ubeut murtad rayeuk hana. Ha? Ka troh lhèe buleuen tu hana, hana ada murtad palsu. Nyang keu watèe ka teupeu meucab ju, nyoe di, nyoe teuntang peurumoh kan. Ha, nyan memang hana istilah berarti indah ngon hana indah. Ha, meunyoe jatuh taleuek ngon peurumoh, wah murtad. Hana teugantung ngon indah. Pajan mantong kembali, kembali kalon. Hana. Tapi Abi, meunyoe memang, berarti ka lheueh teumurtad tu. Nyan sika meunyoe ngon inong lhèe taleuek. Ya. Jadi tanyoe hana takeumbali lom, tapeugah laju ka trok lhèe buleuen keudéh. Adapun na meudua buleuen. Nyan kan ngon peurumoh bunoe. Ka taleuek lhèe kan? Ngon ka taleuek lhèe. Ka taéh nyan na kira zina. Na zina. Oh, nyan zina. Teuma bila ada kembali lom, na payah pina buta hana. Jih kembali lom peurumoh nyoe nikah nyoe. Na payah idah, na payah cit. Na payah idah. Ini pun zina jika murtad, jika tuléh tu. Oh, ma. Bapak dia tuléh lom cit murtad ka 2 buleuen éh inong ada hana éh inong jadi memang nikah. Man peurumoh nyoe mantong Islam bunoe. Jih saja nikah. Oh, ma. Nyang keujeuet peureulèe. Itu habis ka itu nyang meunoe ka lheueh murtad, ka tamucab. Nyang inong dia meuwajib hana payah nikah balik. Hana. Nyang meunyoe wak murtad hana payah. Ha, jatuh dengan sendirinya. Ma, amalan ni. Amalan kan. Dia hana pacok deh. Ha, murtad jadi meunoe, nyang geukheun mai geukheun murtad ubak dari hana nyan. Cuma meunoe meuleugah. Ha? Kadang naik guru ai ngok ya. Hana. Meunyoe murtad, buet murtad hai hana. Ada nama ka murtad tetap rayeuk. Buet murtad rayeuk. Ha? Teuma ladôm geukheun lé ureueng tuha meunoe. Nyan nyak ka bak binéh mon gata. Geupeungeut teuka lé ureueng jameun nyang ka murtad ubit. Wahai pane murtad ubit jih. Rayeuk desya nyang paléng peugah. Nyang igah ka desya, ka desya rayeuk. Murtad kalon. Nyang peureulèe peugah hana murtad ubit, hana murtad rayeuk. Asai ka murtad saboh jih rayeuk. Nampak. Bak hadah na hadah ubit hadah rayeuk. Ha, bak murtad hana. Karena bak murtad han geubri main-main. Bak teumaleuek han geubri main-main. Bak meusumpah han geubri main-main. Bak peumeurdeka lamiet han geubri main-main. Ha, nah. Nak bacut Abi. Mesti sidroe ureueng kan. Ureueng agam blah di Malaya mesti. Inong-inong. Jadi bak ngeurang nyan geuteumaleuek. Geuteualeuek, geuteualeuek sa. Jadi na padub buleuen keumudian, ayah angkat nyan keu nyan. Jadi geurujuk ngon HP nyang kiban tu. Geuteumaleuek ngon HP, geurujuk ngon HP. Ah, jeuet, jeuet, jeuet. Nyang kiban. Jeuet. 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 Berarti hana nyoe lom Abi, berarti bak perkawinan. Jadi tanyoe yakin bak perkawinan meukawen ngon agama hana diakui negara. Tanyoe nyang yakin bak perkawinan ngon agama hana diakui lé negara karena liar. Ya, nah, liar bahasa jih. Ha. Tanyoe yakin nyan. Nikah wali. Ha, liar, meunyoe liar nyang keu liar, liar ngon negara mantong hana peue. Nyang bèk liar ngon agama. Liar ngon agama hana wali. Nyan jeuet. Tapi na wali, wali peunikah. Nyan jeuet. Liar ngon negara. Nyan sah. Ha. Bèk liar ngon wali. Nyang bèk liar ngon wali, ya. Nyan lah sah. Ha. Mana dokumen dia tengok hana terdaftar. Tapi na payah saksi bunoe jih. Meunyoe rujuk hana payah saksi. Modal inong mantong na. Ha, hana payah saksi rujuk. Teumaleuek hana payah saksi, rujuk hana payah saksi. Teumaleuek sidroe dah WC bak, dah tutup hana duit-duit. Mulai. Aku rumoh kan mau lagi kucuri, aku kucuri rumoh. Nyan jatuh. Ha, hana payah saksi. Ha, nampak ko? Ha, jadi boleh peugah teumaleuek hana peureulèe saksi, rujuk hana peureulèe saksi. Hana. Ha, sah. Tadi. Ha. Jadi, hanjeuet main-main. Hanjeuet main-main. Ha. Nyoe siribèe sika, kabeh habéh. Kabeh. Kata baru di dalam. Oh, jeh, jeh, jeh. Nyan habéh nyan. Nyan kabra, nyoe ka siribèe. Nyoe taleuek that, Nabi. Ya, keujeuet meunoe jih teumaleuek meunyoe lam agama geuyue. Kon taleuek laju geuyue. Kiban cit. Ya. Ka jikôb geurubang geurubong karu sabé nyan pike, nyang peurtama ka geuyue poh lagèe ma. Oh, hai patéh ka seupôt, tapi bèk poh lagèe ban. Punggong yue geujép poh, lagèe awak nyoe jinoe ureueng jinoe, na. Ti. Sidroe hai beutôi nyoe. Muka ju. Ka beda ngerti ya. Jadi nyang peureulèe tapeugah kan, nyang peureulèe tapeugah poh peurumoh, boh punggong yue. Bèk lagèe poh musoh bak muka tu. Ha? Seupôt ilèe, cinuek ilèe bak punggong. Ubah wé-wé lagèe kandông minyeuk juga. Han ipatéh nyan han ubah. Beudôh yue boh teupaéh, nyan bèk salah sôk cok surah. Bèk nicok ipaéh, beutôi yue. Nyang kheun boh teupaéh, minah droe, bèk rumoh éh laén dia tu. Teungoh taéh nyan keunan tanyoe. Keupeue yue éh sigoe minggu? Berarti poh taleuek bubèk. Nyan seumiké. Ha? Taéh keudeh ka sigoe minggu, mantong lagèe sot nyang pikiran nyan laén. Tapi kadang-kadang bunoe teuka siat pikiran, tapi watèe taéh keudeh ka sigoe minggu, ka laén pikiran lah. Maka keudeh lagèe ulôn maleuk, kaisah ka tinggai keunan nyan. Ruweueng nyan noh. Dia nak punya lo. Eh? Ha? Nyan ka ujong. Ha, tapi bèk cok buleuen nyan. Yo, cok buleuen nyan. Meunyoe cok buleuen cara rujuk, yo. Takot lewat iddah. Ladôm peurumoh geutanyoe hana trok 3 buleuen 10 uroe jih ka meuiddah. Meunyoe geutanyoe teumaleuek, meunyoe geutanyoe teumaleuek, lheueh teumaleuek meuhét. Ya. Uroe nyoe teumaleuek singoh ka meuhét. Sama dengan 15 uroe ka tamong suci, ka tiga suci. Lhèe ka suci ka meuiddah. Sama dengan 2 buleuen teungoh kadang-kadang. Ka beda. Ha. Bèk cok buleuen, cok suci. Telah 75 uroe, adapun ladôm, 75 uroe, adapun 80. Mata dalam dayang, mata itu bak 2 buleuen. Uma, ka sayang paneuk lam buleuen berubah. Kok, taleuek, taleuek, taleuek saribèe. Ya. Meunoe. Ha? Oh, taleuek saribèe, tu lhèe, tu. Oh, meunyoe saribèe, lhèe tu. Ha, pokoknya bèk cok suci, bèk cok buleuen, cok suci. Meuseu ka teumaleuek jaga suci. Pajan kuto kan? Takali ju tabileueng jih ka lhèe goe suci. Lhèe goe meuhét, makna lhèe goe suci nyan ka rujuk jih lom, bèk gohlom lhèe goe suci nyan rujuk. Mana meuramah tu? Meunyoe 1000, teumaleuek abéh, abéh. Nyan ka lhèe, nyan payah peugawée laén lé. Hana pat rujuk ah. Ha? Ha. Nyang meunan jih. Keu tanyoe kepada bak lalè-lalè, bak beungèh-beungèh, lalè sa meunoe, beungèh-beungèh, beungèh, lalè ka lewat iddah. Ha, tu aja. Aja cok buleuen, cok suci. Ya, baru cok buleuen. Ureueng ka tingkat isah. Ha? Ha, ka tingkat putus asa daripada akhé. Nyan lagi cok buleuen, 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 buleuen. Ka keupun lah, minta laén laju pun memang. Nyan buai. Nyan jeuet cok buleuen. Nyan lagi cok buleuen. Nyang peureulèe cok buleuen nyan padahai. Meunyoe ureueng nyang meumen han jeuet cok buleuen. Ka keupun dah pikir tak kira suci mana. Minta laén ju bi. Dah jinoe ka jeuet poligami. Hai jinoe ka jeuet poligami. Bak aturan negara. Nyan pikir-pikir ka putus asa daripada akhé. Dah laén ju bawa. Jadi kan meunan teuntang nyan, ya. Ha, teuntang rujuk hana payah saksi, teumaleuek hana payah saksi, bèk tanyong saksi le. Ha, awak nyan bèk teumaleuek laju. Jak minah teumpat éh lam sigoe minggu. Mupakat lah. Mupakat dua dengan dah. Ya, mupakat, ya. Ha. Tanyong, kau tanyong ilèe. Kau dah duduk sambil ngobrol, dia pekat. Kau tanya. Hai. Lam susah dia tanya. Ha? Bunoe watèe teumaleuek kan ka jikupah dak. Hana teuingat hana péng. Ya. Meunan 3 minggu keudeh, paléng kupeue dan péng. Hana kupeue jalan péng, susah tu. Indah kabeh. Nyan susah. Tapi meunyoe na péng hana boleh, ha? Tak jeuet. Alah, nyan hana boleh. Oi, sama tu. Nyan laén. Ha? Oh, upah akai, nyan kuah je. Upah akai berarti hana kuah. Jeulamèh hana payah haleue keu syarat. Meunyoe hana, jinoe rukok antara ada. Ha? Ha, dia teuma malèe that peurumoh dan kubur. Hai, deungon taseubut kan lôn teurimong nikah si Pulan binti Pulin deungon janamè jih 100.000 rupiah kan. Di sab rumoh dah. Kèe that tanyoe bi. Bèk seubut ramè di mana. Kalau teurimong nikah si pulan bin buleuen tulông. Di hadapan tak ada lagi. Bèk seubut ramè ni. Ha, bayeue jeulamé wajéb, seubut jeulamé sunat. Bayeue wajéb jeulamé, seubut sunat. Meuseu tamutang jeulamé payah bayeue. Ya, geukheun iték laôt alham, lapui han tutong laôt alham. Payah bayeue. Keunan ni bata, karena mulai buleuen-buleuen bah péng abéh. Tapi mutang jeulamé kara. Mutang tu sampai noh atas bayeue. Nyan wajéb. Wajéb bayeue. Wajéb jeulamé. Kon han jeuet, wajéb bayeue. Nyang keujeuet lé ureueng inong meunan nyan. Bèk watèe ka jreh ka peugah-peugah. Nyan jeulamé geumutang nyan. Nyan di hati-hati dah pun teumpat urusan. Iban cit watèe geumutang juga bayar di ke ruang dua. Bagi harta sama aju hana jih. Hana bagi lé sama aju. Jih harta kan dikira perkongsian. Ha? Nyoe jeulamé yum droe sinan yum bumoe. Ah, yum bumoe. Yum badan ni. Ya, nyan yum droe. Sah jipakèk keudroe. Nyang seubeunajih meugeutanyoe yah jipakèk jeulamé aneuk. Yum droe nyang seubeunajih. Teuma di Aceh nyoe kaum umum hana pakèk, pih hana teupeue khauri, pih jih khauri. Ha? Ka keuh jih pih teuma. Nyang seubeunajih hana lam huköm. Teuma aneuk nyoe pih ka jidin. Ha, jadi nyan yum droe sinan. Teutap payah bayeue ngon mutang. Ha, nyang keujeuet lé ureueng inong ladôm ban geubi ju ban talakèe. Ha, padahai haji. Jeuet beutôi na ibi. Sayang geubi. Ha. Sayang lakoe kiban han geubi. Ka harta tabagi dua aju ngaji. Nyoe lôn ka lheueh. Beueu lakoe geumaté honda tampah lé. Kon masalah harta, hana istilah lam huköm bagi dua, hana istilah bagi lhèe. Kiban cit meunurot peukongsian dua. Meunyoe geutanyoe kadang cit teuga inong mita, nyan lhèe saboh geutanyoe dua inong. Ha, inong tanyoe kan bak keudè kupi 24 jeuem. Inong nyang mita boh 2 jeuem di keudroe. Pinong. Ha? Dua rukok geutanyoe. Ha? Nyang pinong MD belum pepem. Ha? Nyan ka payah jok geutanyoe saboh keu jih luwa. Tapi inong geutanyoe kan hana that keureuja nyang na magun dan sebagainya, sagai. Nyan jeuet keu bagi lhèe. Oh, nyak keureuja sama, nampoh sama, bagi dua. Jadi nyan meunurot peukongsian geutanyoe. Hana idong huköm nyang bahwa buweuek lhèe, buweuek nyoe, buweuek jih hana idong. Nampak tu? Nyang geukheun peukongsian kata. Nampak? Meunan jih. Jadi, meunyoe tateupeue huköm, dak lheueh teumaleuek watèe geusidang lam tuha na hék. Mana hai hék, mana watèe sidang hék. Hék ureueng tuha sidang. Lé ureueng agam bilang, "Hana kubi harta jih, hana kubi jih meucot." Ka ada meucot dong dong. Kan mudah-mudahan that meucot. Haji jak bang kui mu, mi peugah. Haji ban lom, ipeue lakèe jeulamé lé luwa mayam tu. Lakèe harta bagi dua, kok jih na meunan putar mah. Ya, tu. Nyang haji meunan, nyang pi, nyang bagi utang, nyoe utang. Nyoe tapi laén. Hak jih bagi lhèe, jih saboh. Cuma dua, bagi dua juga ni. Oh, nyang meunan laén, nyang ka. Jadi berarti lôn sah bagi harta lôn ngon jih. Jih hana buet sapeue, rumoh nyan magun sagai. Tahu harta lhèe jih saboh, geutanyoe dua kan. Tapi gara-gara dia nyan jeulamé meuti maju ka meunan. Tengah sama aja utang-utang nak berikan, nyan pada wajib bawa. Jeuet meunan. Jadi nyang dan peureulèe tapeugah kan, hana idong teuntang peukara bagi dua dan bagi lhèe nyang hana idong. Kiban cit meunurot masa peukongsian geutanyoe dua. Ladôm ureueng inong memang hana buet sapeue. Geuduek keudroe rumoh pi di aneuk sagai. Walaupun pi di aneuk nyoe hak nyoe bubar, tapi nyoe sebenarnya ureueng inong nyang peugah. Ha? Bocor tiap. Jadi kan, nyan sagai nyang peugah. Ha? Nyan jeuet tapeugah lhèe. Ha, tapi kon jinoe, na lheueh japli peurina po, jak ulang keu mukoh peuteungoh padé. Geutanyoe tinggai peugah tugé sagai rumoh. Tunyok-tunyok, nyang ka tumpok keudè, nyoe ka jok keudè. Ha. Nyan lhèe geutanyoe saboh, beutôi. Ha. Jadi meunyoe geutanyoe ka teuntang huköm, watèe geusidang lé imum, teutap tadeungoe ureueng tuha sidang. Tapi meunyoe geutanyoe hana teuntang huköm, bandua beutôi, inong beutôi, agam beutôi, han beutôi masalah. Lé imum gak koh meukaban huköm geutanyoe, pane ka peugah. Berarti han jeuet lagèe keumoto, berarti kubur keudroe, leuleuk. Buet sampai kiamat nyan leuleuk. Nyan, jeuet meunan peureulèe ilmu pengetahuan. Nyan keuh meunan. Kok bungkléng-bungkléng bu? Baik, nang dekat ke kubur, agak peugah di wali, wali din. Nyan dekat salah. Ah, salah. Peugah kubur. Ya, saya jauh bilang. Jauh bilang dia macam. Jadi, tu juga. Tanyoe bak ureueng Bausi ni. Ka? Peue poh ka? Oh, dah lewat. Ha, ka kan? Nyoe tu. Motor na. Kena ah, lampu di aju, ah. Tanggung aju, aju, aju. Ha, tanggung beda jauh. Ha, dan biar tidak lebih nak dengar macam bosan je. Ha, bosan. Ha. Jadi bacut tadi. Oh, tak. Oh, kelahu tak, tak, tak. Ha? Nusyuz. Masalah nusyuz, inong berarti ijak tetapi kena hana idin tapi ijak. Nyan jeuet nusyuz. Karena hana idin pakon nafakah sép. Nyoe na ureueng inong kan lam nusyuz. Han sép nafakah dan rezeki kan. Tapi hana pasan jajak jih. Nyan baru kira nusyuz. Leubeh nafakah tu. Meunyoe nusyuz hana leubeh harta, leubeh nafakah. Leubeh nafakah, meudikah duek rumoh nyoe, ikah nafakah meunyoe beureukan nyoe sijuta sibuleuen, inoe lhèe bi. Nyang keu nafakah bèk lé leubeh sép mantong kan. Walaupun siteungoh sép that hana, tapi siteungoh daripada nyang membutuhkan. Nyan ijih hana teubiet jih. Bila teubiet nyan jih berarti ijak hana idin, segala urusan hana idin, pokoknya meuningkah sabe nyan jih. Ha, nyan beutôi nusyuz. Tapi nusyuz nyan gantung keu meunan nusyuz. Hana peue nusyuz tu meunan. Padahai péng dari kira atau poteng kita kira kada nusyuz. Ha? Nyoe sép dia rupa. Ha, nyan jeuet nusyuz, nyan jeuet nusyuz nyan. Nyoe nusyuz hana punya harta. Nyang hana sép sapeue kan, si muda beurah. Kan sapeue nyang hana sép. Ha, hana trok musoh meusieu. Inong blah noe, lakoe blah deh meusieu. Ha. Nyang bagat, meunyoe masalah pajoh nyang untuk makanan hari-hari leubeh. Hai hidup mantong. Mewah. Oleh ni peugah buet meusieu beudah ijak ngon agam laén meusieu. Nyang keu watèe tajak na perjanjian. Ha? Na, tapi harta keu jih. Nyang keu payah taeu, watèe tajak nyoe na perjanjian, hai mantong tipu ka hana. Ka jeuet jih mita péng jih peureulèe péng lé. Nyan berarti meunyoe jak bukan unsur jih, dua kali na idin. Nijak belum, nijak tu nibloe pulan ilôn hawa pun tu. Ha, ban. Berarti ban hana trok tiga minggu pi kai kejadian lagi nyan. Nyang keu unsur. Ijih sebenarnya inong hana harta. Nyang hakikat droe. Maksud nyoe contoh. Sidroe ureueng inong, itanyoe sidroe, tanyoe tameukawen ngon sidroe ureueng inong. Paling mungkin ngon ureueng agam tameukawen lah. Ha. Kan kadang kawin sidroe, ijih tayue duek mantong. Duek ikah mantong. Tih droe mantong. Ha? Aneuk, tak ureueng laén, ka ngieng dak aneuk lôn. Nyan hana harta jih. Meunyoe jih, jih meunan jih. Rumoh tayue kubah. Hana harta jih. Pajan jih harta, kai bibi di aneuk. Ka geukira sama nyoe, kai tagun bu nyoe, ka geukira sama nyoe. Ha? Kai seumeurah ka nyoe, ka geukira sama. Tangkira hana seumeurah, hana bibi aneuk, hana teupui titi nyoe, jih sagai tamita khadam. Nyan hana harta jih. Hana meuteumé. Ha, meulang bah kan? Meudeh kai kira kunci. Kai bantu tanyoe hana payah péng lé bidi. Kai bantu nyoe. Ka kira kunci. Gampang. Ha. Ya, jadi na nusyuz sép syarat. Kon lé mudah-mudah saja. Ha, kon. Tapi kebanyakan jinoe lé meunan. Lé mudah-mudah saja. Ha, jih kana ai bunoe, teupeu na ai kerja dia. Bahkan péng kita geutanyoe rukok nyoe jibloe MD. Ha, nya, nya. Icah 24 jeuem. Bahasa Aceh 24 jeuem abang ni. Nyan hana payah, hana payah cre, wi. Ha, meunyoe nusyuz meunoe. Masalah cre laén. Ha, meunyoe masalah hana tacre, jih teungoh jih gawe laén. Ka? Meunyoe na tacre, jih gawe laén. Cuman, meuseu teukeudi tacre hana keunong nafakah indah. Meunyoe nusyuz. Mana keunong indah jih seulama lhèe goe suci, payah kira nafakah indah. Tapi jih nusyuz, hana payah kira nafakah indah. Meunyoe hana tacre, pih. Hana jeuet meukawen lé kan? Ban meukawen mantong tanyoe. Ha. Nyan sagai beda. Meunyoe ureueng inong nusyuz, nafakah indah hana. Karena sidroe geutanyoe ka tacre peurumoh. Seulama jih lam indah, lam indah bunoe lhèe goe suci, bunoe dan lhèe goe. Nyan wajéb takira nafakah. Ha. Wajéb takira nafakah lhèe buleuen, ha. Lhèe goe suci, kon lhèe buleuen coro, lhèe goe suci. Padum jih nafakah, sép 7 ribèe sidroe ataupun 15 ribèe. Takali ju berarti lhèe goe suci, jumlah berarti 2 buleuen teungoh meuseu ataupun 70 uroe. Jok 70 droe kali 15 ribèe. Nyang peugah iddah jih. Nyan hana peue piléh. Nyan bak surah hana nusyuz. Meunyoe nusyuz hana payah kira lé. Na peugah iddah meunan jreh, meunan ju saboh-saboh, nyan hana kira lé. Nyoe keputusan pengadilan. Keputusan pengadilan nan beda lagi. Kiban mi keputusan pengadilan? Meunyoe pengadilan tu. Bak pengadilan jih hana. Hana nusyuz. Meunoe jih. Keputusan bak pengadilan. Meunyoe bak pengadilan jinoe cit hai. Coba dasar nyan teutap kheun awak nyan. Boh meureukabu jeuet kheun awak nyan. Adak ka lheueh teumeuleuek awak nyan hana kira lagèe teumeuleuek. Teutap ipeulapai teuka nyoe kan. Nyang meunan. Padahai nyang keu jeuet kheun kon hakim Islam, kon hakim nyang teudong di nanggroe Islam. Mantong hakim nasional. Nasional berarti mantong jimat, mantong agama, ya, pedoman buku undang-undang. Hakim negara. Hakim negara. Baju kan siwi. Siwi, siwi, siwi ni watèe ngon balia. Nyan lôn peuet goe pèh mè siwi. Na abéh pèng ka 17 juta siwi. Acok surat nyan, watèe jeuet baru jeuet mungkin meulambong kan. Beutôi watèe memang ribah trok keudeh teutap watèe kali lapai siwi bak taleuek lhèe. Trok keudeh teutap hana akui. Hana akui. Nyang keujeuet ata hakim nyan bèk that damai. Teuma tapeuleueh ni bèk turan, hana lé jak. Tapi nyang ka neucok pedoman bèk ideh cok. Ha, cok pedoman bak gurèe. Pat gurèe gampông inong kiban dayah banyak. Meunyoe ideh tacok meuramah teuh, meuramah huköm. Dudoe kukoh jilôn meunoe pak teuh. Meunyoe beudroe neubatik nyoe keputusan droe, bak droe, urusan droe, hai ku ajak-jak lé lôn keunoe kupeugah. Kukheun kah? Hai ku ajak lé lôn keunoe, ngon abang lôn, ngon abang ipar ku. Jak pasah mantong. Jak pasah lhèe goe hana ijak, ijak linto sigoe, ijak dua goe teuk, dua goe teuk jak hana ijak linto. Nyang ka teubiet surat pasah. Padahai lam aturan droe hana meunan. Payah bak, payah hôi lé si inong, hôi si lagam, karena si inong pasah sagam. Payah hôi lé dan hôi saksi lam gampông, teuntèe sejam timu lam gampông. Peue beutôi lagèe lapor lé si inong. Han sép syarat nyoe, nyoe, nyoe. Ha? Meunyoe ka geuakui lé saksi-saksi beutôi karena pernah lapor bak imum uroe nyan tinoe. Mana taperiksa lakoe memang nyoe, ha? Nyan baru jeuet pasah. Nyoe kon meunan nyang boleh peugah, han jeuet tamat ata awak nyan. Lam huköm nyang mat, mat, mat segala nyoe watèe ka peureulèe surat, berarti mita untuk bibit surat, han boleh. Ya, meunan. Hukum negara. Karena hukum negara, hukum, pokoknya KUHP. Bèk meulanggar nyan. KUHP kalau ada uang habis perkara. Ha, habis perkara. Nah, nah. Meudak sidang beutôi payah pasoe uang bijam. Nyoe lam huköm droe pane payah pasoe uang nyoe uang jih. Karena jih kana gaji mandum. Ya. Oh, han sép, han sép bèk duek inan, duek laén duek gob. Nyang peureulèe peugah meunan, na gaji. Cuman, lakèe lah keu kadar peugah laju tadi ya. Jadi bèk duek uang meja berarti 200 ribèe uang meja. Meja meja pun droe kan awak. Nyoe, nyoe. Nyoe meunan. Meunan kejadian. Siwi berarti siwi, monggo berarti sigoe-goe berarti 800. Beutôi. Tapi nyoe kalau kujok bunoe peugah, kalau kau alami. Kalau kau alami nyoe meunan kejadian. Kalau kau alami, hai droe dalam ikam kegop lah, bang. Jadi, asai na pèng tak sih pasah, ya. Nyoe pi masalah jeulamé, meuseu jeulamé mutang lakoe. Ka meuninggai peurumoh, jeuet nuntut di, nyan di adék-adék peurumoh atau Wali, wali. Harta berarti wali, dia tentu wali. Tapi beusép cara je bèk peurumoh. Wali tentu. Jadi, ha, melanggar hukum. Ha, ha. Kadang watèe na peurumoh, macam udép peurumoh ni ka reda, ada ben bayu ada. Meunyoe ka reda payah peugah. Peugah wali. Payah peugah upah, peugah bak inong payah peugah. Nyan reda peue, reda bèk batèe maleuet ngon hana reda, ata lé keujadi meunan. Meunan jih ka baju jadi meunoe ka reda. Meunyoe ka peuleupah, peuleupah bambu ju. Beureda meubuet. Ha? Sering. Ilong lo kalau meunoe lom. Ha. Watèe tameunikah, kadang-kadang nikah liah lagèe bah meunoe, wali menikah. Ilong sering pun nikah menikah. Kadang-kadang, han sép jeulamé 200 ribèe. Bèk dong nyan jeulamé hana sép 200 ribèe mutang iban. Ha, jeuet. Meuhana jeuet, bèk meuhana jeulamé, tapi hana menikah. Hana peue keu li wali dan hana peue na menikah aju. Utang. Kan ka jeuet utang. Jadi meunan watèe cre deungon. Meuhai nyoe bak nyoe ka tentu. Nyan nyang peumeu'ah droe, droe utang. Meuhai nyoe tentu. Jadi leubeh gèt bèk utang-utang nyan. Ha? Han sép péng, bèk lé meunikah, geuyue meukawen ka lheueh peugah. Geuyue meukawen, sunat meukawen bagi ureueng nyang ka sanggob, ka sanggob. Wajéb meukawen bagi ureueng nyang han meukawen meujeuet zina, wajéb. Berarti ka sanggob, berarti ka sanggob nafakah lahé batén. Batén nyang batén, batén tipu warga. Batén nyoe batén nyang ilmu pengetahuan. Geutanyoe nyang bayang watèe ka nafakah batén kan deh ingat. Keu boh sinto. Keu boh sinto ingat. Kon. Nyang dikheun batén, nyoe keuh batén nyang ka meuisa batén. Ilmu pengetahuan batén. Peurumoh geutanyoe beujeuet meusuci, ha? Beujeuet seumayang, kareuna meusuci nyan irah eungkôt ibi keu geutanyoe. Irah bajèe untuk tasôk lé geutanyoe. Irah ija tapakèk lé geutanyoe untuk seumayang, ha? Didik aneuk dan sebagainya, nyan peureulèe. Nyan batén. Nyan nyang batén asli. Jih batén pura-pura rakitan. Makna rakitan, ha, ka maté. Hana beutôi-beutôi ka dapat lé. Nyan kan batén pura-pura. Nyoe ha, nyang ka deuh. Ilmu pengetahuan nyan keuh batén tadi. Jadi nyan beu. Ya, hanjeuet droe, yue beuet. Bèk inong nyang beuet ha, tapi nyang teuka. Ya, meupersoalkan ngon droe grab, daripada hék droe grab, bah nyang beuet. Dilèe pina jinoe gurèe, huköm macam kan. Ha, bah nyang beuet. Ya, meunan kan. Bèk bajèe teuh hana meunajih, rezeki lam dong Hai dong suci. Imano junub hanjeuet di. Imano junub. Leubeh hék ureueng inong mano junub manyang, nyang sép cara. Tengok ka mutah baju. Ya teupeugah lagèe cicém dalam bung teugetok je droe. Inong luar. Ya, ia beuna ileumèe-ileumèe nyang tabi keu inong, ileumèe batén. Ya, oh, lian sebenarnya ke nyoe boh inong agam ke tentang ilmu munakahat, ilmu pernikahan, ilmu udép lam rumoh tangga, nyan payah beumengerti pakon lagèe teuka bunoe, bèk apabila terjadi keliruan nyoe karena tetap awak ngon malangan meukhok, ha? Jadi leubeh hék ureueng tuha. Oh, lian desya droe di nyoe watèe han selesai keu selesai ureueng tuha, desya droe pengadat. Ya, beudanoe. Ha, huköm-huköm jeulamé kiban, huköm tan jeulamé kiban, masalah nusyuz kiban, masalah nafakah pun dah tupu huköm. Ya, ya. Nyang penting that dan untuk ilmu, ya. Mudah-mudahan nyan keuh sagai. Jadi, tanyoe boleh peugah, kita pelajari putra yang dibutuhkan untuk taudép tanyoe dalam ibadah tanyoe, nyang keu nyan tentang nyan mantong tapelajari. Karena buet tanyoe buet tuha nyang urut nyoe. Karena tak apa-apa. Ha. Kena tunggu, nak kan, satu orang. Ha. Ha, gas. Nyang ka. Oh, lah. Ha, biar tu mantong puang boleh dah duduk, dah duduk. Ha, tanyong yue peugah. Ah, nyoe tu, maksud kon tanyong nyoe, kadang nyoe, kadang-kadang lakèe meu'ah kadang. Sebetul jih lam pengajian nyoe putra nyang ingin tercapai, nyan kiban pengajian nyoe. Nyang tadi dalam bahasa nyang kurang, nyang leuh kalon lah. Di sinoe kan, pengajian PA minimal itu, gunalah saran-saran ataupun akhlak-akhlak nyang peureulèe tateupeue dalam pengajian. Kadang-kadang lôn hantom pernah meuteumèe atau kiban. Menurut jih, contoh lôn tanyong masalah perkembangan agama nyoe keu that le aliran-aliran kiban. Nyan beutôi jih kiban atau kadang-kadang lôn ketinggalan pih lakèe meu'ah kadang-kadang. Beutôi jih peue nyang ingin tercapai. Yang pertama nyoe dalam pengajian nyoe, yang pertama tacapai ilmu syariat yang hana menentang dengan imum nyang peuet. Imum Syafi'i, Hambali, Hanafi, Maliki, ya. Cuman, meunyoe di Aceh, ada jeuet bèk lé cita ikot laén, taikot itu berarti nyang ka saboh Syafi'i. Karena antu meunoe, bila droeneuh Hambali, lôn Syafi'i, berarti pun ikot droeneuh dari imum ikot hanjeuet. Ha, tapi sah lam agama, sagai bermazhab nyan. Cuma dia nyang ka masyhur ahli sunnah wal jamaah. Meunyoe ada aliran ahli sunnah wal jamaah nyang ka taikot, nyang ka geuba lé gurèe mandum, nyan ka otomatis hana sisa. Ha, di tentang ilmu syariat. Hana sisa. Tapi ada nama nyang laén daripada nyan. Pokoknya meunoe. Nyang ka meulaén, nyang ka na geupeubuet-peubuet, nyang ka na u likot nyoe, nyan ka jeuet putôh gurèe nyoe. Nyoe meunoe. Ya, mana meuramah di sinoe. Sinoe beutôi nyang reuba. Le aliran-aliran nyang ka itamong lam gampông, nyang tujuan ini ba aliran laén na sisat, paham, eh? Kon. Ya, nyang keu keumiet gurèe biasa, gurèe nyoe, insya Allah, nyang gohlom na. Jalan nyoe gohlom na. Nyoe mantong saboh, mantong sa. Teuma na khilafiah tentang hukum biasa. Ulama-ulama na khilafiah, gurèe amanah hana kheun lam kitab. Wa qila dan kata qil. Oh, nyan wa qila, ka qil nyoe. Ha? Oh, nyan qauluhu teungku fulan, qauluhu teungku fulan. Ha? Na 10 droe lam boh bab, na 10 droe pendapat. Beu tahu tapi khilafiah. Nyan hana peue. Ha. Jadi nyang kon ahlu sunnah wal jamaah nyan memang tidak. Otomatis. Nyan nyang peureulèe tameurunoe nyoe tentang nyan. Ha, lagèe aliran-aliran nyang tentang peukara seumayang. Kiban nyang ka geupeubuet seumayang lé gurèe-gurèe nyang keunoe ataupun nyang kitab nyang ka tapeubuet meuli kitab lapan barokon jameun-jameun. Nyang lagèe nyan nyang ka 100 persen lah. Ataupun tu kadang-kadang kan paling-paling tu, kadang itu na nyang sidroe dua jinoe, walaupun kecewa dengan perjuangan, na nyang mantong, ibarat tu kiban nyang perlu dibangkit tentang dibangun akhlak bunoe. Nyan meunoe. Abi. Tanyoe beuet nyoe hana meunyangkot deungon politik. Mengatasnamakan nyoe beuet-beuet sagoe. Kon meumeucéh awak GAM inoe. Kon meumeucéh awak partai PA inoe. Inoe tanyoe laju nyoe prinsip-prinsip beuet teumpat beuet nyoe nyang ka tasediakan oleh sagoe. Mandum elemen dan instansi masyarakat jeuet. Hana istilah PNS, hana istilah tentera, mandum jeuet. Terbuka. Terbuka inoe. Ha. Pokok dasar beuet nyoe ada beuhaju untuk boh jahé nyan sagai. Ha, lagèe beutôi. Lagèe keujadian bunoe. Program beuet tanyoe nyoe program nyoe untuk boh jahé, untuk tangkih aliran sesat nyan kon urusan tanyoe. Na urusan abi. Na urusan abi-abi nyang ka peuduek ipa. Na abi-abi nyoe kan, na gurèe-gurèe nyang di ateueh tanyoe lom. Tanyoe hana trok bak keunan. Ah, tanyoe hana. Cuman dukung. Ah, tanyoe tabeuet nyoe jahé nyang ka na, nyoe lôn pribadi lé ubah. Jahé nyang ka na bak droe ku baik kuboh. Nyang sangat boh jahé. Ha, nyang keujeuet bunoe niet beuet ka na ubah bunoe. Niet jak beuet na gata jahé dan laén daripada jahé gob ataupun nak taikot peurintah Allah. Hana istilah ureueng nyoe jak beuet berarti nyoe beuet PA. Hana istilah nyoe beuet, nyoe beuet Nasdem. Kayak Cik Komar peugah. Hana istilah nyoe beuet, nyoe beuet PLA. Ateueh nama ureueng Islam ahlu sunnah wal jamaah jeuet ikot keunoe. Jeuet ikot. Ka meunan? Jeuet ikot. Jeuet ikot. Meunyoe ka taikot nyan, inoe keu kesatuan nyan. Meunyoe hana taikot, hana kesatuan. Pakon kesatuan droe pecah. Alah nyan beuet PA. Inoe keu PA. Masalah main bola nanti watèe ka main dedang nyan selesai mah. Ka meunan kan? Ilôn radeh maka ka sabe pun radeh. Silakan kan? Hana masalah. Hana. Hana unsur politik tu. Meunyoe takoh, nyan jikheun beuet meusabab hana phala. Dan maho ka beuet hana phala. Hana geujak bak PA, dan geujak lé hana phala, berarti meusabab. Nampak? Bèk meusabab. Ha, cuman padahai dia memang ingin geutanyoe taneuk peugah saboh-saboh nanggroe, taneuk peugah saboh-saboh teumpat, taneuk peugah kesatuan tentang bèk tamong aliran-aliran laén dan meunan cit tujuan nyang geutanyoe maksud pun apa nyang maksud, tameusaboh. Pak nyang péh, pak nyang bèrèh, tamusyawarah. Oh, ka lheueh geukheun. Di luwa lé nyan. Ha? Di luwa lé di. Na ureueng kheun bak ureueng droeneuh kadang, na ureueng kheun bak droeneuh. Nyan sijak ya harap rukok. Bak kamoe hana ya. Ha. Masalah ureueng kheun jinoe. Ha, masalah ureueng kheun nyan urusan droeneuh ureueng kheun. Dum nabi rasul nyang peugah. Putra nyang dikheun, geutanyoe tu. Gaya nyang keunoe nabi leubeh lé kheun. Ya, bèk tapeureumeun tanyoe. Ha, jadi meunan jih cara. Ya, buet nyoe hana meuleh keu partai nyoe, partai jih. Hana partai, hana masalah. Ha. Cuma leubeh gom nyang bikin saboh ka göt. Ha? Nyang göt bagoe ilôn mangat kupeugah. Baroesa kujak beulade siat bak mita sumbangan keudè Habu. Bak mita sumbangan keudè Habu untuk acara mulod. Hai, nak ngon lakèe. Tetapi nyang paling bahaya nyang ada meukeusut. Tanyong bak ngon ya. Tipe lôn ya. Kuat seutôt tu ilôn. Padum uroe dia kujak 3 minggu jumlah kuat seutôt. Kujak ya. Pat seutôt nyoe pat. Kiban lé tentang nyan. Sidroe nyoe kujak di Aceh pat seutôt. Ka rumpok peugah lah. Oh nyan. Jak bak kelompok jih. Pokoknya bak limong boh ureueng jak. Di watèe Aceh, nyang keu tanyoe berarti tapeusaboh até tanyoe. Apa deh? Ujong mandum memang pulé ada dari pulé dia. Nyang teuka, nyang keujeuet kon. Tapeusaboh até kiban ka geukheun lé ulama nyang beutôi. Ha? Iya peusaboh. Sabab jinoe jameun nyoe bi, jinoe, dari tapeugah ju 5 buleuen nyang ka likot, teuntang peukara hai nanggroe, geutanyoe jinoe ka geumat lé ulama. Tanyoe preh sagai pajan. Na malém lé atasan teuh. Iya meunan. Oh, meunan hana tapakèk urat dia. Tapeugah dulu. Pinah ya. Itu lah betul. Lewat meunan, ya. Bèk ada pinah nyan teuh ka hana saboh boleh. Ha. Ya. Itu buat lagi yang ulôn terus terang, ulôn sendiri kan. Kena teuh nyoe. Pakék batasan nanggroe Islam. Islam nyang teuh baru tapakék. Meunyoe hana nyang taturi tanyoe kan gampang cit. Nyan leubeh-leubeh tu nyang pemimpin-pemimpin ataupun nyang penyelenggara tu cukup bahaya. Hana. Geutanyoe bèk tapiké keunan. Geutanyoe uroe nyoe tabah aju, nyang mat uroe nyoe tabah aju inoe, tanyoe na gurèe empat. Na gurèe tabah aju inoe 10 droe gurèe-gurèe di inoe. Tanyoe apabila na keukurangan nyang han jeuet tanyoe, jeuet gurèe nyang meudoa ngon Abu. Geutanyoe tatau bèrèh saya keunoe. Dan gurèe nyang ka taundang keunoe tabah aju nyoe gurèe ka terpercaya, kon percaya, ka terpercaya. Mangat meunoe. Tanyoe hana, maksud tak cok gurèe idéh hana. Mangat meunoe, bah. Meuteue lagèe mangat peugah tanyoe. Itanyoe inoe mangat peugah meunyoe ileumèe jalan nyoe ju phon geupeugah lé gurèe inoe, berarti nyoe mantong saboh kheun kan? Nyang keu nyoe likot. Meuteue na, bèk neucok laén. Kadang-kadang na, na phon beutôi laén kon. Kan takot salah tanyoe. Tanyong bak buku, tanyong bak buku meuteue. Meunan contoh. Kan? Karena hana taturi gurèe-gurèe salah laén nyang nyoe. Tapi meunyoe jalan droe ka taturi. Jadi, kiban geupeugah gurèe nyoe, meunan jipeubuet. Oh, bila na masukan daripada gurèe tadi, tanyong meunan inoe. Nyang han mama. Ureueng laén meunan cit, nyang jaya jih gurèe teuh droe deh. Pakon, rot geutanyoe hana turi, karena cit na gurèe nyang laén, nyang laén. Maka meunan ka jalan droe masing-masing kontrol. Tanyoe hana pernah tapiké, hana boh pikiran keunan. Ileumèe peugah ka geupeugah lé gurèe sama jalan droe, nyang lagèe nyan amat. Nyang meunan. Jadi meunan han reuloh. Han reuloh akidah geutanyoe, han reuloh amal geutanyoe, dan han reuloh keusatuan Ahlussunnah wal Jamaah nyang retak ada beutôi tapeugah. Nyoe laén daripada nyan takot mama. Ha, nyang gohlom dalam kota utara bahaya gini. Tapi luweue gini dia, nyang le membahayakan kota itu, Banda Aceh. Ya, maka nyan mudah that. Meunan teuka beusama-sama, hana payah dah nak lhôh kiban. Neucok ileumèe aju berarti gurèe nyang ka turi di droe tu. Nyang ka takèk gurèe-gurèe nyang turi droe, nyang inan neucok ileumèe. Nyang kira hana neuturi le nyang gurèe-gurèe muda nanti ka boh bu, ha? Ha, gurèe-gurèe muda nyan bèk lé neucok nyang hana neuturi. Tapi meunyoe ka neuturi, upah hana neucok, ka neupuih nyan saboh tu. Ha. Ingat lôn tapi watèe masa nyan nyang neupeugöt lé Abi Lam Pisang, ha. Lagèe nyan wajéb, dawa-dawa, lagèe dawa. Tapi nyang dudoe kan, alhamdulillah kan, mana manfaat kan. Abi Lam Pisang, Abi Tejebu. Bayangkan nyang tu nyan, berarti lagèe nyan mantong mat sebenarnya. Meunyoe lagèe, han that. Ya, ulang balik. Maknanya nyan, nyoe bak neubeuet, kalau kan, maknanya kadang neubeuet, cuba neubeuet bak masak lah. Leubeh na manfaat meuseujih lagèe geupeubeuet lagèe Abi Gunong meuseujih. Alih, kiban, ataupun cara geuteumeubeuet aneuk miet di rumoh untuk inong-inong. Nyang leubeh penting lagèe surah-surah nyoe penting jih. Jadi sebenarnya buet meunoe meunyoe tanyoe pakat lah. Lam gampông jeuet tato, misalnya keu contoh inoe. Meuseu neukheun lewat droe, nyoe bèk meunoe. Nyoe buet untuk beuna sidroe tukang peugah bak huköm, ha? Sidroe tukang talo, sidroe tukang praktek peuaphai. Tapeugah meunan tu, soe gurèe baphai meunan tu, ha? Ha, teuma gurèe baphai nyan bèk lé trép-trép keunoe. Takot tuwoe nyoe. Neuk baphai dari dasar di Allahu Akbar kabira nyoe sampai habéh peureulèe baphai. Ha, meunan jeuet cit tapeugah, ya? Hana habéh. Ha? Nah, ha, sama dengan tu tumpu na dia. Kon ji inoe hana susah beutôi ji. Hana susah. Jinoe mantong gampông, nyan teupulak gampông nyan, tanyoe ka masyarakat, no. Mana mandum masyarakat tanyoe. Di gampông maséng-maséng ka na cit nyang beuet lagèe nyan. Nyang beuet tajwid, peupah nyoe, peupah jih. Na, di gampông na pasal mantong. Hadiri gampông ju mantong. Ilôn gampông nyan na baju, ilôn dak kaya Teungku Kama. Bang Kama. Nyan gurèe, ku gurèe tajwid ilôn. Walaupun abang dah hayeue Abang Kama Quran. Pandai. Ha, pas dah Abang Kama Quran, ha. Walaupun ureueng meunan takalon, kan? Dia hana pernah takalon kat nyan, ileumèe kat nyan penting. Ileumèe boleh dicoba. Ha, keupeue takalon kat nyan, ureueng meutroe deungon nyan leubeh, kan? Meunyoe ngon lôn, saya dah sabe beuntroe. Tapi meunyoe bak watèe beuet nyang bak dayah Abi Jala nyan, balè khusus kamoe Abi, malam Rabu beuklam. Kamoe nyang khusus balè geujok Abi saboh ju na. Nyang inan meukreueh urat takue na. Nyoe mak cakap kadang-kadang, watèe tateumayang tu kadang-kadang le nyang beukeusampingkan, le nyang keukabeh. Iban contoh meutu? Beri contoh le nanti lagèe nyoe kan. Ya, tanyong lagèe nyoe. Alah, peue tanyong nyang khusus ureueng Islam. Dia meutu, Geusurah kan teuntang rajin suci. Iban pertanyaan nyoe, mungkin na ureueng Batak ataupun mualaf nyang ka Islam kalau sesuai ngon nyan. Kiban mak tanyoe. Tanyoe kan boleh pertanyaan menjelaskan. Nyan langsung geukoh ataupun geusampingkan baik gurèe maupun Ya, geupeuremeh. Nyan jeuet mana ya? Geupeuremeh. Mak ka meunoe mungkin ladôm meunoe kan. Hai kendali keadaan, keadaan na cit. Ha, idong rajin kalau kendali keadaan nyan. Tapi meunyo sibuet lôn kan, lôn walaupun hai jaweueb han kukoh. Ha, walaupun pakon. Adab ureueng seumeubeuet 17 boh. Adab ureueng beuet 11, tole. Le ureueng beuet adab. Adab ureueng jak beuet 11 boh, nyang jaga adab. Baru mendapat ilmu. Adab ureueng seumeubeuet 17 boh. Ha? Salah saboh daripada 17, menerima beban yang berat, pertanyaan yang membeban. Engke gurèe keu masing-masing persepsi. Gurèe keu masing-masing persepsi. Contoh lagèe contoh Abi Non. Tapeugah aju inoe Abi Non pih maté. Gobnyan teuntang hai peue beuet uroe nyoe. Kufokus saboh bab ju, saboh pasai. Nyan tanyoe. Untuk tanyoe watèe ka hana lé watèe ka, na tanyoe bahasa laén, jeuet tanyong cit. Ataupun meunoe jeuet. Meunoe jeuet. Meuseu jinoe di na gurèe na limong giliran. Ha. Jinoe na gurèe memang gobnyan meunoe beulagah teuntang huköm gobnyan hana galak geubalek-balek. Nyan bak gurèe nyan bèk teumanyong. Ayo, nyang keu nyang peubuet. Meuseu na dua meunan jih. Berarti enteuk na gurèe meuseu nyang jeuet manyong nyan tanyong ju penggalak. Ha, di na meunan kondisi. Jih tu dok meunan pihak baca jinoe, ya kan? Meuseu jinoe tu kutai keunoe seumeubeuet, enteuk tanyong ju dah hanjeuet manyong. Ha, mana upu. Meuseu lagèe Abi Don, Abi Non. Gobnyan memang nyan kata ureueng sufi meunan nyan bèk that. Jadi, tanyoe pih nyang teumanyong nyoe harus tajaga cit nyan. Meuseu ureueng-ureueng nyang sufi tasawuf nyoe nyan bèk that teumanyong. Ha, kon han geujaweueb, kon han geujaweueb. Karena meunoe, peue keucam nyan, nyang taék tapeubuet dan tapeudal jih, kan. Tapi hana peue-peue cit. Bak ureueng nyan bèk teumanyong, maka komuniti meuseu roh keunong tu meuseu lôn peubuet. Nyan teumanyong peue galak, walau peubuet bak seumayang, teumanyong bak-bak laén jeuet. Ha, bak-bak jihad, meuseu meunan contoh. Jeuet, ha. Taseumeubeuet bak-bak seumayang, seumayang bak-bak puasa, jeuet. Ha, hana peue. Jitangieng gurèe. Tanyong beutôi ya. Nyang meunan jeuet, ha. Jadi meunan peugah ukeue juga, beutôi droe na berarti bukti. Berarti takheun kitab berarti tanyong ju penggalak. Neu tu gurèe nyang nombor. Ha, bèk peusaban mandum. Tak peusaban mandum kan. Na nyang meucontoh bak Abu, meuki balkon watèe agama Abu, ha. Nyang kamoe hana nyang bak Abu. Phon baca, meutanyoe dan cok beureukat lah. Deungoe, deungoe, deungoe. Teumpat soe teuma watèe Abu nombor, Abu beutôi. Nyang pèh-pèh haleue. Masalah Abu. Ya, Bang, ingat tu, sejak gede bak muzakarah baroesa keunan tanyong masalah Nur Muhammad, kiban geujaweueb lé Abu Tumi. Kan, ya? Kan geubalek nyang keu ileumèe geutanyoe geupeugah. Boleh geunan. Jadi, tateumanyong meunoe contoh. Contoh lagèe Walid Nu peugah. Nyang tembak meukoh kan? Lagèe Walid Nu peugah. Uroe nyoe meunyoe jak boh minyeuk 5000, boh bak Pertamini mantong na bak keudè siat jak. Bèk jak bak galon. Jaweueb masalah tauhid. Jadi, nyang tanyong jih jaweueb tauhid. Tanyong? Nyang keu pun aturan bak galon. Ureueng teurimong, kon han geujaweueb. Takot geujaweueb, ureueng teurimong nyan han sanggob teurimong. Memang geutanyoe teumanyong sanggob. Beutôi contoh, mak cakap, droe nyang dekat nyan nyang kudar. Lé gobnyan nyang tanyong balong, gobnyan sidroe sanggob. Tapi ureueng laén han sanggob, mungkin ureueng nyoe kan, karena ramai datang. Geupeubantu nyan jih hana geujaweueb. Ha, tapi meunyoe inoe, meuseu dikeue inoe teumanyong. Tajaweueb keu hana peue. Teupakon di nyoe. Ban di jak tabatas. Tapi, idon, tanyong dia, tapi bèk namai tanyong. Tapu bantu meunan. Bèk namai, untuk muphom mantong. Neubèk meuramah ureueng nyang hana deungoe. Sabab ulama kan hana geuteupeue nyan. Geuteupeue. Meunyoe bak, hana geujaweueb cit bèk meuramah ureueng. Meunyoe bak Abu dan manyong kan hana mungkin itu nyang pita jeuet balek. Cuma Abu meuseu meunoe, meuseu meudeh watèe geujaweueb. Maka leubeh geukoh meunan. Tapi meunyoe tinggai inoe hana tanyong, kan dia nyang, cuma meuseu meunoe ban. Jadi dia bala-balek lah, bala-balek lah, enggak hana tahu. Ya, jadi maka inan geukoh laju karena ureueng teurimong takot han sanggob teurimong. Ha, nyan maka han basoe, hana lôt teumpat teurimong. Ya, ka kan? Ka apa lah? Berarti ka saja. Ha, kan dia bunoe memang lah, tanya sifat-sifat ulama berbeda-beda, ladôm gobnyan sufi. Contoh lagèe Abu Kuta, nyan hana peue teumanyong masalah laén. Gobnyan teuntang cara ibadat nyang buleue, teuntang cara nyang takeurija nyan jaga beujeuet. Ya, kan? Nyan sama sufi. Tapi meunyoe nyang model nyang cegah, nyan geutem dawa, nyang keujeuet, keujeuet hana geuhiem lé jamoe lah. Malém nahu raya beurakah, malém fiqah kuat meudawa, malém tasawuf teuiem keudroe, malém jawoe meublek-blek aneuk mata. Jadi malém nahu raya beurakah. Ngon malaikat, ma rabbuka, ngon malaikat. Ha? Toh kata. Bèk lé na tanyong Tuhan malum. Ma nyan nyang tanyong malum. Ma peue? Ma istifham, ma nafi. Ha? Masdariyah dan sebagainya. Ma malaikat ni nak geubeuna. Nyang keujeuet keu raya beurakah, ha? Ngon malaikat jadi. Malém fiqah kuat meudawa, nyang bagi huköm-huköm, pendapat nyan, pendapat jih, ka phai madu. Maka geukheun malém fiqah kuat meudawa. Malém tasawuf geuiem keudroe, nyang pula geuiem keudroe, hong jak keudroe. Keudroe geura meungieng laén. Ha? Malém jawoe blek-blek mata jawoe na jih. Ka ni blek-blek mata. Hana teupeu jawoe, nampak sambung. Ya, ada geuiem mandum jawoe, ha? Ya, meunan kan? Jadi, blek dah mandum ulama na sifat masing-masing dan na ilmu nyang gambar masing-masing. Berarti tasawuf, lalu ketimbang tasawuf nyan hana peureulèe peugah peureulèe. Nyang ibadat tentang tata cara ibadat. Ya, meunyoe bagi fiqah, berarti almarhum Abu Tahmira, nyang Bang Gede. Abu Samalanga, nyang Bang Gede. Pura dan nyang peugah aju. Wah, ureueng peugah, ha? Ya, meunan. Hai tasawuf, pada peugah ureueng fiqah, bukan tasawuf kon, memang po. Nyoe nyang geupelajari keu, nyang geupeuduek keu. Ya, meunan. Nyang peureulèe peugah, meunan lah sigoe ulama. Ya, keujeuet-jeuet ukeue na peue, ha? Teuntang peukara seumayang, lheueh peukain bantoe gurèe-gurèe droe maséng-maséng. Nyoe gurèe nyoe bèk teuga dan seumayang. Gurèe jih bèk teuga seumayang. Supaya geuhnyan peureulèe beujak kitab. Ha, na gurèe tu berarti tu model-model lôn, model tekam. Macam. Ka jangan tanya gurèe-gurèe kali je. Jangan tanya je puang lah anak tu. Ha? Ha, tanya weuet tanggung-tanggung. Ha, tanya weuet tanya lé. Kurang jauh mah. Nyang ladôm kan memang masalah. Contoh masalah lagi, hubungan tuan ngon jih bunoe kan lagèe lôn peugah bunoe kadang-kadang tuan kadang-kadang memang cakap lôn peugah lagèe lôn peugah na iban tangki, kadang-kadang tanyoe tah lagèe ya. Hana apa ni? Hana toh santi. Hana santi. Boleh ke masa ke bapak, bapak droe, cuman lebih nanti mau. Tahu kan? Tahu mak tuan, bapak tuan, ayah tuan, ayah droe, mak droe, bapak tuan, ayah tuan. Nyan walau ngon kacre, ngon gobnyan hana putôh. Artinya bila mak tuan geutanyoe mantong muda tu, bapak tuan geutanyoe, mak tuan geutanyoe muda. Geutanyoe pi umu dan kawin ka tuha bacut, jeuem kawin ngon mak tuan meunan ukuran. Tapi ya kan? Tapi huköm ngon mak tuan tetap bila geucre lé ayah tuan hana jeuet kawin lé nyoe. Ka. Nyang keudua bila teupèh seumayang, han teupèh seumayang ngon mak tuan. Sama nyan ngon aneuk ka cre. Nyan ngon mak tuan han teupèh seumayang. Nyang keujeuet ladôm na watèe meukawin ngon aneuk, watèe ma ipa, geutaleueng aneuk keucok ma hanjeuet. Meunyoe ka lheueh dukhol aneuk, hareuem meukawin ngon ma. Bèk dukhol. Bèk dukhol. Ya, jadi nyang peureulèe peugah bunoe, ma tuan, ayah tuan, ma droe, ayah droe nyan satu derajat maupun jih hak kehormatan. Karena gobnyan han sah nikah seulama-lama, bahkan han bateue seumayang. Jadi sama dengan, oh, gobnyan akai gobnyan, ka keumuruk ileumèe laju, dah matrek gobnyan saboh langkah. Bèk sabe pu laju. Dak sabe pu gobnyan pihak meunoe. Ha? Meunan laju. Teugapu nyan tu. Ha, jadi nyan hak kan? Hai tanyoe nyan seudaku ureueng chik kan harus takzim bah. Ha, takzim. Mengalah tanyoe. Beungèh dia mengenai contoh Haji Umang ngon Joni. Teungoh-teungoh ka kung, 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 kung. Nyang keu geupeugah filem nyan untuk najib contoh lagèe tu. Ya, betul lah. Acok contoh. Ha. Jadi dengan ye. Keempat, ka jih na. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihil marji'u wal ma'ab. Tahu na? Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Wa ala alihi wa sahbihi.